in the morning, we had some amazing, stimulating series of discussions about films, animation, and music that emerges out of Japanese content industries. And in the afternoon, we would like to dig deeper to understand the cultural undercurrents that undergird a lot of these contemporary creations from Japan. So we now turn our attention to traditional culture and craftsmanship, from confectionery houses, textile artisans, to master maker whose histories span 300 or even 500 years. And these traditions, make no mistake, are not relics of the past. They are living, evolving practices that continue to inform the sensibilities, discipline, and aesthetic foundations of modern Japanese creativity. So in that sense, this afternoon is about tracing the source, the deeper roots from which today's content industries continue to draw inspiration. And for that, we have an amazing sort of master curator for the afternoon session, without whose contributions and support, the afternoon session wouldn't have been possible. Mr. Banjo Yamauchi, he is the fifth generation of the Yamauchi family, founders of Nintendo, as many of you know. He is the founder and leader of the Yamauchi number 10 family office and the Yamauchi Foundation. And he also serves in a number of roles that bring tradition and innovation together, from artificial life research to Japanese lacquerware craftsmanship and film production. We've had the pleasure of having Banjo-san at APARC, Asia Pacific Research Center, here as a visiting scholar for 2 years. He returned back to Japan last December, two Decembers ago. But now he's back helping us put together this amazing afternoon panel session. So really, without his support, we wouldn't be, all those speakers probably may not be here. All three of speakers about whom Banjo-san will speak shortly all have meaningful relations with Banjo-san. So without any further ado, please join me in welcoming Banjo-san. Good afternoon, everyone. I'm Banjo Yamauchi. I'll be moderating today's this afternoon session. As Kiyo-san mentioned, I spent 2 years here at APARC, so I'm very nice to be back. And coming back this way feels a bit like coming home. So I'm very nice to be here with all of you. Today, we are joined by three amazing guests from Kyoto, Japan. They are all leaders of long-established family businesses, and also close friends of mine I truly respect. And I should also mention, so I'm the fifth generation of the founding family of Nintendo. But today, so we are going even farther back history. So this afternoon, no video game, unfortunately. But let me quickly introduce three speakers. The Mr. Takahiro Yagi, the sixth generation. The first speaker is the Mitsuharu Kurokawa. He's the 18th generation CEO of Toraya, one of the Japanese most prestigious confectionaries of Japanese sweet or wagashi. They have delivered wagashi to the imperial family for 5 centuries. And the Takahiro Yagi, he's a 6th generation CEO of Kaikado, a studio that makes handcrafted signature tea caddies, which embodies Kaikado's philosophy. And he's also a craftsman himself and works hands-on his studio. And final speaker is Masataka Hosogo, or he's a 12th generation
CEO of Hoso, a company rooted in Japanese traditional kimono industry that is now expanding into global textile and design business field. Thank you all for being here today. And each speaker will start with an introductory talk about 30 minutes, where they will share the history of their company and the philosophy that have been passed down over generations and the challenges they are currently working through. And before we begin, I'd like to briefly explain what this session is about. This session looks at how Japanese culture continued to evolve through the interaction between tradition and innovation. And we'll move from philosophy and the underlying worldview to practical, concrete business decision and explore how long-standing Japanese family business adapt, survive, and reinvent themselves. So in today's world. So through the panel discussion, we hope to hear perspectives that only people so actively carrying this legacy can share, and to give you a glimpse into the core DNA of Japanese culture. And also, I also like to emphasize this session is a truly rare opportunity. So even for a majority of Japanese people, and having these three leaders on the stage is very rare, and perhaps even a first. And each of them represents a multi-generational family business that has endured for well over a century, and it's in some cases several centuries. And Japanese business are among the longest standing in the world. To understand how companies like these have continued to weave their histories across generations is, I believe, profoundly meaningful. Especially here in the Bay Area, cutting-edge technologies like AI is transforming the world. The pace of innovation often encourages short-term thinking and immediate milestone. It seems this cycle as fast, and visions can easily become compressed into the near future. Across the Pacific, these leaders on the stage today operate with a mindset in which thinking 100 years shared is simply normal. Their perspectives alone, I believe, can offer deep inspiration to Stanford. Of course, their business are very different, their products are different, and their business model are different. And even the core value that define each company are distinct. And yet, if we can identify what these families share despite those differences, that common thread may reveal something essential about Japanese culture itself. I hope that together with all of you, we can discover what the essence might be. So let's begin the session. The first speaker is Mitsuharu Kurokawa. Hello. Okay, the mic's on. Hi, my name is Mitsu Kurokawa. Thank you for joining us for this session, and I'm very honored to be here. So as Banjo-san kindly explained, I am the 18th generation of a company called Toraya, which has been going on for 500 years. This is our logo. Toraya literally means tiger shop. So the one in the center is tiger in Chinese characters. I would think a lot of you would know it. I will today briefly explain about the company and also what we've been doing pretty recently. So as a simple overview, like we started in 16th century. Our sales is about like 19 billion Japanese yen. We have about a little bit less than 900 employees in the company.
We have a flagship location in Tokyo and also in Kyoto. So we started in like 1520s, and that as much as we know. And as you can see, we are right next to the, okay, this is a little bit off. It's actually around here. Right next to the Imperial Palace of Japan. So we've been providing sweets to the Imperial family of Japan for over 400 years. And so in 1869, we moved the location to, okay, this is also off too, but Tokyo, because Imperial family of Japan has moved from Kyoto to Tokyo in 150 years ago for the Meiji Restoration. And so for the main job for us was to make the sweets for the royal family. So back in 150 years ago, more than 50% of our sales was from the royal family. And we've been making the sweets for the rituals of the royal family since then. So when they moved to Tokyo, that was our 12th generation, Mitsumasa. He decided to also move as well to continue what we've been doing for over 250 years. So we have store locations all over Japan, about 80 shops in Japan, and also we have one shop in Paris, which is going to be 46th year this year. So we opened in 1918 in Paris. So our product is basically Japanese sweets. So we use a lot of beans, mainly comprised of vegetarian ingredients. Most of our sweets are vegan. We sometimes use eggs for baked sweets, but really more than 90% of our sweets are vegan. So we get a lot of different ingredients from Japan. On the left is agar, which is like gelatin, but coming from seaweed. So it's like vegetarian gelatin. We have different sugars we use. We are a sweets company. This is like handmade sugar that's made in Tokushima. So by getting all these crafted ingredients from all over Japan, we make sweets, which is very much seasonal and which represents the culture of Japan. So this one is cherry blossoms, as you can see. It's for spring and summer. This is goldfish. Winter, autumn for looking at the moons and yes, and for the winter. So we have different themes that's associated to the sweets. One of our iconic, like most famous sweet is here. It's called yokan. It's made of bean, agar, sugar, that's it, and also water. We have some sweets which represents Mount Fuji, Monaka. We make seasonal sweets. For instance, this one, we make it with yuzu. So we squeeze out the juice of yuzu and make the sweets out of it. We have some, our sweets is associated a lot with the Japanese rituals. So this one is for Boys Festival in May 5th. So we make this chimaki, which is for this season. And we also make kashiwamochi, these rituals and seasonal sweets. So one of the oldest record that we have is 1635. So this is the note of the orders from the royal family. So this was in 1635. We have different books. This one on top is from 1659. This one's 1707. This one's 1824. So we have these books passed on, and we make the sweets out of these books even still now. So from 1695, we have this Mizuyamabuki, which is this one, and Nasubimochi, it's an eggplant, which is here, and Shimokobai, which is this one, is 1824. So as you can see, the sweets now is pretty much similar to what we have been making since hundreds of years ago. So by making sweets, we transcend our culture and the history. Some notes.
So this guy is the 12th generation Mitsumasa, so in 1835. And yeah, so this time was one of the big moments in Japan when the capital of Japan has moved from Kyoto. So it's been, Kyoto had been capital of Japan for 1,000 years, but because of the Meiji Restoration, we switched the capital to Tokyo. And so at that time, he decided to also start operating in Tokyo. So we kept the operation in Kyoto, but then as a family, we moved to Tokyo, and also we started operating in Tokyo. This is one of the pictures of where we make sweets in 1909. You can kind of see some little kids are also working too. It was a little bit different 100 years ago. This one is 1925. This is like actually Ford car. We were always trying to do something that's like advanced. This boy is my grandfather. He's my great-grandfather, and he's my great-grandfather. Yes. So this is in Akasaka. This is in Tokyo. 1929. This guy is my great-grandpa. So the way we make now, of course, like how it looks in the kitchen is different, but the way we make it is pretty much the same as this picture. In 1945, this was when there was during World War II. I'm always being asked like what kind of like crisis did we have. One of the crises was obviously World War II. Like our one and only factory blew up with the airstrike in 1945, But still, like right after this, like we decided to build a new one, and we kept on going for 500 years. There were all these different crises. So before 1962, we only had 2 shops, one in Kyoto, one in Tokyo, and we got the orders from the customers, and we made the sweets out of it. But then after the war, with the rising of economy of Japan, we decided to open up a little bit more to department stores. So this was the first department stores shop, which opened in 1962. And as I mentioned, we opened the shop in 1980 in Paris. We renovated in 1997 inside of the shop. And again, we renovated about 10 years ago. So this is how it looks right now in Paris. Inside interior is like this. We asked Japanese architect to make it. So in Paris, not only do we make traditional sweets, like we have artisans going to the shop to make everything there. We ship all the ingredients there. But at the same time, to cope with the locals in Paris, we use local ingredients, including like fig and red berry. These things, like we didn't make it before in Japan, but we started making in Paris. We actually did have a shop in New York for 10 years in 1993, but we closed it down in 2003 because it wasn't doing as well as the one in Paris. It was after 9/11 in New York, and the tension was different, and yes. For the new concepts, and so we primarily focus on the traditional things that we have been making, as I just showed you, but also, obviously, there's always a new technology, new techniques, new machinery, and ways to like keep the fresh fruits or whatsoever. So we wanted to incorporate new techniques into our sweets, and also the way of new living. And so we made bean paste into this kind of paste to spread for the spread of the bread and stuff. Actually, after this, I'm going to New York, and we are making a pop-up with a bagel shop. So this is like completely out of the classical exercise that we do. But then we always have to think of the new era. Like in Japan too, we used to always eat only maybe like mostly rice, but then now a lot of people eat bread too. So we are trying to adapt, and we trying to adapt the new world. Make some cakes.
And we have different locations outside of Kyoto and Tokyo too. So in Gotemba, which is like right by Mount Fuji, is like where we make the bean paste, as we use a lot of water, and the water is amazing there. There we have a spot where we make the sweets right there. And so not only do we make sweets, but we try to make the best environment for the customers. Our philosophy is always been the same, to make the best sweets, and also to have the customers eat in the most enjoyable, peaceful way. As you can imagine, when you eat some food, even if the food is amazing, if the chef is very angry or whatsoever, or if you're eating with somebody who you don't like, and you're not going to be able to. So we try to have like a good environment for the customers, so they can fully enjoy the experience of the wagashi. So that's part of the reason why we are making a shop like this. And also a new exercise that I've been working on is to make a restaurant. Actually, we've started to make a restaurant with chef from 2021. He is Kei Kobayashi on the left. So he is the first Japanese person to get Michelin 3-star in France. And I started talking to him when he had the 1-star, but while we were planning, he got double-star, triple-star, which was lucky for me. And I mean, I was expecting him to get it, but so as again, we make very, very traditional sweets, but then always there is new techniques from in and outside of Japan or everywhere in the world. So especially for French sweets is very famous, and also we don't have techniques. So I wanted to cope with somebody who has the right technique, right way. And so with him, we do restaurant, but at the same time we make sweets. So this one, like, we use our bean paste, we use yokan, which is only made here. And so I don't want to be just, we don't want to be just somebody who's making the old sweets, but we also want to be the best of the industry, always at the top. So we always try to do everything to be on the edge. So back in the photo, this is Akasaka. So some of the recent activities. So in Akasaka, we had a shop in 1932, which we rebuilt it for after like the Olympics. So this is the first. 1964 was the year Tokyo Olympics was held for the first time. So at that time, Japan's economy was booming. We had the first bullet train and also highways and all this. And so this was the time of my grandfather, but he decided to build a building, which is with the neon light, so to brighten up the city of Tokyo. As you can see, there was no like high-rise buildings around. And in 2018, we again rebuilt it because of the earthquake condition has changed after the 2011 Fukushima earthquake. We had to rebuild it. And so instead of trying to make a high-rise building, we decided to keep it lower because we are very much private company, family-owned company. We don't have to really care about the shareholders like or stockholders view whatsoever. And so we thought that it's good to do something especially for the customers and the sweets. So at the beginning, we were thinking of building something a little bit higher, so to have like office spaces to rent it out. But then our core business is basically making of sweets and also serving customers for that. And so we just decided to build it shorter and also use a lot of wood. Everywhere in the world, you see a lot of high-rise building going on in China, Dubai, all these, and I thought, why are we doing this? Is because of the economy. But then for us, more than the economy, the most important thing is to make the best sweets as possible. So that's what we did. Inside of the shop, if you ever come to Tokyo, this is in Akasaka. Yes, I would love you to be able to come. This is the shop front.
And we have a gallery space to show what we have. We sometimes team with, for instance, artists like potter or choreographer, and so to be able to express our cultural identities, not only by sweets. We had a place to make inside of the shop. And also the new thing, this one is a building that we built in Ginza. And we have a sweet shop here. Yeah. And also we built a restaurant with the same chef. And we have a bar with Saint Louis. So this is a crystal brand owned by Hermes. This Saint Louis had been in business since 1586, so pretty similar history, and they make everything by hand. And so it's the first Saint Louis bar in the world. We were able to make it with Hermes, which is pretty, nice thing. And yes, so there too, we make sweets and also food. And this is one of the most famous Japanese sweets, monakas, like shell. So we use that for cuisine as well. So this is a glass of sunray, which is all handmade. By making this building and all these shops inside, we were selected as one of the most beautiful building in the world, next to like Apple, Tiffany, Louis Vuitton, Cartier. This was by UNESCO, so we were pretty happy about that. And also Harvard Business School put the case study on us. But this was for the succession, not like a regular business case study you see for business administration. But then since we are 18 generation company, 500-year-old, which is like very rare, and they were starting the research on family business, and we did the succession part. I attended a few classes of Harvard Business School, also graduate school, and one of the notes that the professor was saying is that how do you continue for 500 years as a family business? And so one of the answers is that so we keep only one person in one generation. In Japanese terms, it's called ishi soden. So if you were to have 3 siblings and go for 18 generation, it's going to be the population of Japan. So it's pretty much impossible to keep spiriting and diluting. You have to have some kind of boundaries. And I think that's the reason why a lot of Japanese families used to always only have one child for one business. And we continue that. I have 2 older sisters, but I'm very good with my sisters, but I don't think I can work with them, as you can imagine. But anyhow, so that's part of the essence of how we've been continuing, I think. So for the final slide, so this one is called. So I'm always being asked what sweets do you like out of your business, and I like a lot of sweets, so I cannot specify one, but this yukimochi is from 1635. Is the first time when this name came out. It became this form a little bit later, but so this sweet is made out of white potato, and after you make it, the texture changes very, very quickly. So we usually don't sell it on shop, but we make it out of orders. And it's very white because it's used, white tallow is used, and also the texture changes so fast, so much, so it's like snow. And the name is yukimochi, is snow mochi, so which was made in 1635. We actually, right before this session, there was Hermes fashion show in Tokyo, so they kindly used the sweets for that too. But anyhow, one of the great things about doing this long-term business and that is that this sweet, I think, is so beautiful, just in terms of the name and also how it's made, including texture. And person in 1635 thought of this sweet, and we are still making it, which is really fascinating, passing on of the tradition and also to the future is one of the
pleasure of myself continuing the family business. And yes, so this is about it for what I was going to explain about my company. I hope it was okay. Thank you. Thank you. Please have a seat, All Professor. Thank you very much. This is wonderful, and I thought I was full, but watching all these, looking at all the photos, I have a craving for some Japanese sweets. And we will have some during the coffee break after this session, so I look forward to that. And I understand there might be some questions. I will turn to questions from the audience soon, but I want to ask a couple questions first. There are many, but I'll focus on a few. First, I want to dig deeper into more of the tradition succession part of your business. So you mentioned that you are the 18th generation. Yes. How does that work? Does that? So when did you know that you would succeed the business and not your sisters? Like, how did your parents tell you? Actually, my grandfather sort of decided. So he's a 16th generation, but then. He was very classical person in terms of mindset and all this. So back in the time, he used to always be firstborn son, and so I had two older sisters, but he was always like looking for the son, and I came out and and I was being told to sort of do it. So I knew it since I was kind of little and. Okay, then I'm always asked about anyways. So I as a little boy, I always respected my father. My father was my hero, and so looking up to my father, I always wanted to be like my father. Like I sometimes I thought like, why am I doing this? Like there was one moment in time when I really thought about it. Like maybe I'm being brainwashed to do this, But but I realized that like some certain things you cannot choose. Being Japanese or being a male or female, and being born into this family. Like this is not my choice. And the most important thing is whether I wanted to do it, I like it, I enjoy it, if I can do it well. So I don't know if I'm doing it well, but You're doing great. And do you think about succession for the next generation? Yes, I don't know about your kids. I have two daughters and a son. So it's your father's really your hero. You emulated the pattern of kids. So it's actually a tough question. I don't. Some people say that like like you need to choose the best person, but then for us it's a little bit I think different because if your parents or father started to choose like whether this person is better than the other, like as a child, like you will get very intimidated and it's not really good for the family like connection. So though I haven't like really chosen. The reason why it has always been a male is because back in the time, I'm sure for the delivery, like a lot of women also died, child too. So I think that's the biggest reason why it was a man. Also, men are usually stronger and this, but so it doesn't apply in the age now. So I don't think male or female I don't think it matters. But yes. Thank you. And also another question about tradition. So serving the imperial house gives you a lot of, right? Gives your company a lot of gravitas. That's just credibility right there. I don't know if you play that up that much, especially globally. How do you go about talking about it? Domestic market versus global market. We talk about it because it's one of our identities, but we don't use it for marketings. So there are many cities in Japan, and there were shoguns, which had castles, and obviously like where the shogun is, like there was city and town, and there's usually like one sweet shop, and for Nagoya there's Tokugawa, and there's Ryoguchi-ya-san, and like there's Ise, which is a huge shrine, and there's Akafuku-san, and for us was the royal family, and so that's like a long job that we've been doing.
but the proportion of the sales is much less than before. I mean, they still order a lot, but then like we expanded too. So, but then we don't use it for the marketing, but we sometimes talk about it like now. So the Imperial House has another company that provides them with ryokan? It changes over time. It's been us always. I think back in the time there were a few other companies. At one point, we were asked to introduce few companies because we cannot just simply Monopoly. Yeah, monopoly. Yeah. We cannot monopolize. So we usually like we had to introduce two. And we introduced two, but then now they don't care anymore. So they're asking us to do all, which became harder. So yeah, it changes over time. But we are probably the only one who's been doing it for 500 years. For sweets, only us. Yes. That's interesting because I would imagine there's a lot of competition for that niche, that market. But then in Japanese sweets or like Japanese industry, there's like a saying called mochi wa mochiya. So like mochi makers make mochi. So other companies like they don't necessarily try to penetrate into our territory, which is the making of sweets for the royal family. We've been doing it for over 400 years, and nobody tried to cut in there. Interesting. I want to invite you to start lining up for questions as I ask my. If you could line up over there to that. Yeah. But I'll ask. If you could make it, I'll ask one more question. I think for the microphone. Microphone's over there, so if you, people can make. But I'll ask one more question before that. So in terms of innovation, right? Is there anything that you? So there's a lot of innovation, new flavors of ryokan and all those things. Is there anything that you? Where's the boundary? Is there anything that you wouldn't touch? Like if you might do wasabi ryokan, but no jalapeno ryokan, or some kind of line that you might draw. I don't think there's a boundary because like for Japanese sweets, if you look back the history, we have different roots. Like we learned from Chinese, like buns, and also we learned castera, which is like a baked sweets from Portugal, and so we have been having influences all around, and finally with the Japanese like culture, like we have these sweets now. But for the next 200, 500 years, like we always everything cross and merge. So I don't think there is a specific. There was a talk before too, but then yeah, something like that. For instance, when I went to school in America, like a high school and college in East Coast. But when I was first going around the world and looking at Japanese restaurants, which is run by Chinese people who are making California rolls. At the beginning, I was like, well, this is not Japanese food at all, like, or Japanese restaurant at all. But then I realized that because of that, now sushi is a global content, international content. And so, because of that, a lot of people now come to Japan to eat sushi, like authentic sushi. So I mean, like what you make is your like freedom, and how you define yourself is whatever. And it's about how others define you as who and what. So for us, like something that tastes the best is the best, but it's for whom is also a question. Depending on the market, people prefer different things. So for me, like I wish in the future maybe there are more wagashi makers, maybe from Africa, maybe from South America. Like these people are going to be making their own like wagashi or making own sushi sort of a thing. It's going to be beautiful, I think so. Great, thank you. So we'll turn to questions. If you could identify yourself quickly and then ask short question. Oh, hi. My name is Eri Takahashi from Okan Zen Center. My question is about, I would like to hear your view on innovation. So here in Silicon Valley, when we say innovation, it's something disruptive, something of the quantum leap. And the Japanese company are always shown like, oh, you guys are always good at incremental improvement, but never innovative, right?
But I always say like, no, but like to me, like you are like a champion of incremental improvement. Thank you so much. If you improving the flavor of ryokan for 500 years to cater to today's customers, you have successful company for 500 years, right? So my question is to you is that, do you think for a sustainable company, being innovative is even necessary? And if so, what innovation means to you? I think there are two aspects. One is maybe cultural, but the other is also economical. So at one point in the history, like some things can be very economically efficient, or like you can make living out of it. Especially before the Industrial Revolution, I think a lot of things were made by hand. So if you spend a lot of time in craft, people will pay for that. But then after Industrial Revolution, you had to make a lot of that product to make profit. So what's right in this one time of the generation is different from the other. So it's very hard to kind of specify. But then you always have to, of course, innovate and even sometimes it's like as it is the best format. So you don't have to change and yeah. So the making a machine instead of hand was the biggest innovation Toraya went through. Excuse me. I'm just joking. Sorry, I didn't catch it. No, I just a joke. I'm sorry. No. Anyways. Okay. Thank you. Hello, thank you so much for this wonderful talk. Thank you. My name is Nancy Hamilton. I'm a tea practitioner. I write about Chanoyu and teach about Chanoyu. I also lead the Stanford Student Club, Stanford Sado, student practitioners of Chanoyu. I love these Edo period design books. Thank you. Seeing the beautiful designs, but also the beautiful poetic names that are assigned to the sweets themselves. As practitioners of tea, that's part of the enjoyment that we take from the sweets is not only the beauty of the sweet, the taste of the sweet, but also the poetic name. And so I'm wondering if you can talk a little bit about the inspiration for some of the poetic names that are assigned to Toraya sweets, both historically, the sort of sources or inspiration for the names that were assigned historically in the Edo period, and maybe how that's changed and how things are done now. So, for instance, there's a Tanabata Festival in July 7th, which is the festival to wish for so that festival actually originated in China. It's called Kikkoden, and then it was festival to kind of pray for to become good at like knitting or like this craftsmanship, and it came to Japan and it turned into like you write dreams on a paper and like you wish for it, and so back in the time in the Imperial Palace, there used to be they used to do this like ceremony for that. It's not there anymore. But then so at that time, like we always provided this specific thing called sakube. It's the origination of somen. It's like one kind of noodles. And in that festival, there is like a person who bring the flour, and you would put it on the counter and did the festival. And so for that, we have sweets associated with that festival. So there's a sweets called hanaogi, which is like a fan, and also there's like a sweets called hana no tsukai, which is like a person who brings that hanaogi. So each sweets is like separated from each other, but it's surrounded in that specific festival. And for that sweet hanaogi, we use ingredients which is specific for summer. So it's in July. It's happening in July, and we use the ingredients for the summer, and then have the theme of that festival. And yeah. So and in terms of the new ages, it's changing a little bit. We use a little bit more literate names, like so.
for this one, as I said, it's yukimochi, which is like a theme of snow, but we don't use actual snow, obviously. And I mean, we use mochi, but so sometimes we pick like cultural festivals or sometimes literature to make the sweets name. But sometimes we just put like very simply whatever that's explaining the sweets. And I think sometimes we change it over time, the name of sweets. Thank you so much. Yeah. Thank you. Over there? Hi. My name is Christopher. Some call me Spirit. Where do you see a potential future piece of real estate here in Palo Alto or Stanford? I think we'll take 3 questions and then you can answer. Yeah. So, Okay. thank you, and then you go. Okay, my name is Rob Nielsen. Thank you very much for your presentation. Thank you so much for listening. One thing I noticed from your slides is you still write your store name from right to left. Oh, yes. And Oh, I wonder my why gosh. you do that. And if there's been any thought to changing that, because the rest of the country Yes, yes, changed yes. right after the war, yeah. So Last question. All right. And then- Sorry. Hello, my name is Yoshiko Matsumoto, and I'm a professor in East Asian languages and cultures and linguist, and I direct the Stanford Language Center. But my question has nothing to do with what I do. I've been having Toraya's yokan and other okashi when I was growing up, and whatever the pictures you showed me, very nostalgic, and it's really wonderful to think of that. But then my question is that, so you seem to be very much involved in decision making, and I'm interested in how that happens, or that is to say, that there seems to be many divisions in work. Some people would design new okashi, and some people thinking of which place to go to expand, what innovation you should make, what kind of sort of balance, I think, tradition and innovation, what kind of hierarchy in your company and all Thank that. you. How does it work, and how you manage that? So starting from the real estate. So like obviously it's a business, so it comes with the like supply and demand, and if there's more demand, we will be able to open. So, but yeah, like we get offers from different people, and some like our product is very niche, but some people really like it. So I always get to ask, like, you know, sometimes in Middle East or sometimes in I don't know, like Europe or different places to open, but like it's still not like popular things, so I cannot just open to not make it work. So I'm feeling maybe like because matcha is now booming so much, maybe in 5, 10, 20 years, it's going to be a little bit more easier for us to go in. I have to make sure it goes well business-wise as well. And yeah, the name, so we write, so Japan, like we used to write from right to left instead of left to right. So our shop name is Toraya, but on the noren, so which is like how is it, like screen, like in the shop front, we write from right to left. So a lot of little kids, including myself, used to call it Yarato instead of Toraya. Yeah, but that's just like also part of like our kind of tradition. And in terms of decision making, so like especially like the taste of sweets, it's actually like, you know, like it really depends on who is eating, because like people have preferences of taste, but then at the same time you cannot have so the final decision making of our company is pretty much me. So including taste. So, but then before it comes to me, there's always like a huge process of, you know, a lot of people eating, critiquing and changing, and then making into like, you know, do all the scientific testing and all this as well. And in the end, it comes to myself. So
I have been eating my sweets since I was super little, and also been eating a lot of sweets from different places. And I'm just one reference, but then you cannot have multiple people to decide, because then the taste of the company is gonna go to like a lot of places. So I am just trying to represent one of the customers, sort of. Sometimes when you make stuff, like you have a different passion of that product, so you cannot judge it as outsider. So I'm one of the outsider to finally like judge it, I would say. In terms of hierarchy, obviously as a company we have all these different layers of decision-making path, but in the end, like some of the things like people decide before me, and it's the final decision. But then most important, not most important decisions, all the decisions are important, but like something that can affect a lot of our company, I decide. Great. So we look forward to having a Toraya store on University Avenue or Stanford hopefully. Shopping Center. Hopefully, one of those days. Hopefully one day. Yeah. Yes. Great. Thank you very much. Please join Thank me you. in thanking Toraya-san for this wonderful presentation. And next up is Yagi-san from Kaikado to talk about tea caddies that we see there. We might be able to touch some of them. Yep. Right. All right, so please join me in welcoming Yagi-san for the presentation. Good afternoon, everyone. My name is Taka. I'm the sixth generation of the tea container maker Kaikado from Japan. Thank you very much for Tsutsui-sensei and Banjo-san welcoming me to this event today. Actually, Kaikado, we started about 1875, which is about 150 years ago. And it's very shorter than the Toraya-san other companies. But in Kyoto, we are just a baby. And actually, we continue making a tea container from 150 years ago until now. And actually, this is a tea container. I would like to pass. Hi. どうぞ。適当に回してください。And actually, we are continue making a tea container like this. And if you adjust the joint here, the lid will gradually goes down by itself. It's all made by hand. And also, the color grows by using it. And if you touch every day, the color grows to the brown tone like this. This is from the copper one with that one. And this is with the brass one. It's about 5 years. And actually, this is the original material, tin. And this is more than 100 years. It still goes on. So if you drop it, I can fix again. And sometimes people bring back 100 years ago tea caddy to fix again, to use again. So people buy right now. They will bring back 100 years later. So we have to continue. Exactly. So the size is the same, diameter same. So we have to continue. So this is our main purpose to make a tea container. And this is a picture of this is my grandfather, my grandparents, and this is my great-grandparents. This is the great-grandparents, and this is my auntie. She lives in Ohio, Cincinnati right now. She's 94 years old right now. He's still living, and she's still living. And she is about 70 years old. Until now, she always coming back every year. But every time she told me, this is my last time. She's so energetic, yes. And actually, when I was 18, this is my first main land in U.S. was Cincinnati. That makes my life change. And this is my great parents. And when they were had an exhibition in Kyoto.
And this is my grandfather, and this is me when I was cute. And this is my father, and this is my son. And we have a very good connection with grandfather and grandchildren. Father and son always fight together. So, actually, my father asked me to go away from this business because he thinks traditional handicrafts will be extinct soon. So when I was like 22, I think when I start thinking about my career, I decided to go out from the business. And I worked for the souvenir company in Kyoto for the people from outside Japan. So every day I speak English and to sell the tea container there. And that also changed my life. And I worked there for 3 years. And one day, people from the US, she just bought our caddy very naturally. So I feel a little strange. So I asked her, what are you going to use it for? And she said, I'm going to use it in my kitchen. Oh. And because when I was first time I was 18, I bring my tea caddy to present it to my the cousin. She just keep in the storage in 5 seconds. So I think the culture of the U.S. was most far away from Japanese culture. When I was 18, I feel. But when I started working in the shop, in 3 years' time, she bought it naturally. She wanted to use it in the kitchen. So that means we can go into the U.S. culture. We can seek into the U.S. culture. So then I decided I want to sell in the world. And then I tell my father, I want to sell in the world, and I want to come back. And he said, you may come back, but I'm crazy. He think he never sold in the world. But you may come back, but don't think about the world. Just keep on making it. So, but my father never teach me. He just asked me to watch and learn. So the crafts always watch and learn, so there's no words. So always things passed down hand to hand. No words to hand, just directly hand to hand. So right now, if we turn into the words, AI pass to everybody for free. So I think without any words might be the important for the future. So, and actually, when I think of, in 2005, I got the email from the London, from the Postcard Tea, the tea shop in Mayfair. They want to sell a tea caddy in London. It was my great chance. So I bring all the tools, but I don't have any money. So I just only grabbed the ticket to the UK, and I asked them, can I stay in your place? And then they kindly let me stay in the house, and I had about 10 days of the demonstration days. And it was very good sales. And I thought, I was right. My father was false. But actually, to sell the caddy in a foreign country, I think it is like to make the family in a foreign country. Because the traditional handicrafts is very difficult to tell what is the core value of the tea caddy in a different culture. So we need a family. And it's not like a 1 year or 2 years distance. We need a long distance to continue. So that's why always I think about what we need is a family all over the world. And about in a COVID time, I write a book. And帯って何ていうんですかね、本の帯って英語で。sleeve. And I asked them to write the sleeve. I want to make the family in the world. They said it is too dangerous. But I think for myself, to make the family, kind of family to the world. So, and from that, the tea shop, we expand to all over the world. Like in the shop, actually the small tea shop, but lots of people from outside London, very unique people come to the shop, like a designer, like Jonathan Anderson, like the actor, like Jude Law, and Margaret Howell, designer, and all of the designer come to the shop and buy the tea.
And also they find our tea caddy and spread to the world. And also we have a family in Taiwan, and also in Vancouver. And when we had an exhibition with other craftspeople, and also the limited stock in Switzerland. And to explain about what is a craft, I think we don't need any words. So in 2016, Nakagawa-san, who is a wood craftsman, and I had an exhibition in Milan, and to show the people what is the craft, what is the shokunin. And Nakagawa-san makes the wood basket in a different shapes and with a different techniques. So he prepared 100 kinds of different type of wood basket in the place. I prepared 100 same tea caddy. But we are very little close to the industry. He's a little close to the artist. But still we are the crafts. So we just shared the mind in between. So but there is no words, so we just show the feeling. And also we did in Kyoto, and also we did in London as well. But actually, thinking about the tea caddy, we just only make the tea caddy. We also make the Sony-san. We work with the Panasonic. I work with the Panasonic, and we make a speaker. And actually, when you open it, sound is on. And when you close it, sound is off. どうぞ。じゃあ、はい、こっちで。はい。And actually, at 全然大丈夫です。Actually, first time our tea caddy comes to outside Japan was in LA. And it was like 2003 or 4. And at that time, people doesn't drink so much green tea. So I wonder why you buy a lot of tea caddy in LA. And I asked them on the phone, but they didn't answer me. So I was there about 2 or 3 years later, and I noticed it was not the tea. What do you think? Yes, marijuana. It was green, and they want to keep the scenes in. So actually, that makes my life different, because in each place, and each people has important things. So in Italy, I make the spaghetti caddy. And also in Paris, I make the coffee caddy and a tea caddy. And that's also my friend, he's the musician, so that's why I make the speaker. So to continue it like this, we have to change, but without the changing. So without the changing point is to make the tea container. But we have to change to tell the people, to communicate the people, to attach the people to the heart. And so now my friends, I'm not smoke, but he smoke. So this is for the electric cigar. Now, this one can be closed, but then if you squeeze it, it can open. So and I oxidate it. And also my friend, he's an incense maker, so I make the incense holder. And also, this is the tin straw I bought in the UK. Actually, our original material coming from the UK 150 years ago. And then we start making the tin things in Japan. And actually, first generation was the Yamamoto family. And my Yagi family's first generation, he's the second generation of the Kaikado. He works for the family. And then the second generation of the Yamamoto family wants to be the painter. So they decided to close the Kaikado.
And then, but the first generation and of the Yagi family and the second generation of the Kaikado is very good, talented, and also he innovated tea container. So they decided to pass the name to him. So then we continued. And at the time, why we import the tin set from UK is that UK mine has a top quality of the tin. And now they were closed because of the 人件費が安い with a very less at the time, but now it's getting higher. So maybe they decided to mine again. So if they mine again, I would like to buy the tin from them, and I would like to make the tin seat in Japan. And right now, still in Japan, there is one company still producing the old way of making a tin seat. We call it hot dip tin. Now, to the melted tin, we dip the iron seat and pour out. So that is the oldest way. And on the surface, there is the thickness of the tin is about 5 times thicker than the electric plated. So we use it for a long time, and we still continue using it. But thinking about future, maybe we can't buy the new material. So in COVID time, I decided to use the can already exists in this world. So we can use as the material. So I use, because I like driving, I love Porsche. So I use the Porsche oil can to make the tea caddy. And actually, Porsche found this kit, the caddy. And they officially asked me to make it for the 75 years anniversary. So I asked them, can you bring the oil which I can use my car? So I changed it. So, and then something like this, we will change, but without the changing. So I make these lots of tea caddy, and I will have the exhibition in London in this May with this tea caddy, like Campbell, Chirorian, and this is Oxo. Actually, this is the original can I make first time in my life. And also, 150 years ago, our tea caddy was a tea caddy, and now I turn into the spaghetti caddy, coffee caddy, and like a speaker. But maybe in 100 years future, it might be the different meaning for the tea container. The shape is the same, but maybe the meaning will be different. So I work with the tech company, Rhizomatics, and I have an idea like maybe in the future, human will go out to the outer space, and then our tea caddy can be the souvenir for the outer space for the feeling the gravity. So we make this machine, and for about 2 months' time, the tea caddy rotated, and just before the open, then stop it and it goes down for about 2 months. But about first 2 weeks, every day, museum called me, Taka-san, lid was thrown away. So I rushed there and adjust it, and then I called to the tech company, so they adjust the program. And about after 2 weeks, it was perfect. And after that, it's continued rotated, and there is no sound. And so when I would like to share my feeling. So when I'm making the things, craft is like we make, not I make. Like an artist, always I make. But for the craft people, we make the tea caddy, but that is for the people who use it. So always in between people who use it and people who make. And also, like the photo before, I always feel my father in my behind. At the same time, I think about my children and grandchildren. What should I do right now? So it always in between of the timeline, like a diversity of the timeline. So it's not only I make, like we make.
So, but still, this is my time. So I have a small I. So something like a big W and big E, I have a small I. But sometimes, this, even if the small I interrupt to the next generation, so the small I should be melted in the W and E. So something, this is the craft, I think. That's in the W and E, there is a lot of I. Something, this kind of feeling when we make the crafts. I always think so. Some people ask me, there is a lot of crafts people, and each people has each different character. But what did you do with these people? So every day we have the morning meeting with everybody, and to share what we do for today. And also we have the sweets time. Sometimes we eat the Toraya and ryokan together. But we share the feeling with the sweets. So every day we continue doing it. So we have the different character, but a single character. That kind of things we always make. And also, I think most important thing is 託すこと。託すことって英語で何て言うんですかね。Entrust and pass to the next generation. So we have to, 手放さなきゃいけないってどう言ってですかね。Yeah. So just release it. Yes. But we have to trust. Yes. So for the final the part, I'd like to share the one thing. There is a human's character, 人柄. But also I think there is the 物柄. Also each product has a character. And then I tried to Google it, like 物柄, but it was like a 15th century or 16th century. 吉田健子 write this word like 古めかしきようにていたくことことしからずついえもなくて物柄良きものが良きなり something like old and something the not 派手 too obvious fashion and ついえもなくて it's not so expensive and please choose the which has a character. So when you choose something in the future, please look at very carefully. They talk to you, and there is some character in each thing. ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. That was fantastic, and music is playing all over the studio. All right, I want to turn to questions from the audience quicker because we have more limited time. But I just want to ask you about the craftsmanship involved in making this tea caddy. And you told me a little bit about round tea caddy versus square or triangle, other prism shapes. And what is the most difficult aspect of making that, and especially with finding the right fit from the cap to the bottom? And what was the most difficult aspect when you learned how to do that? That is my father's feeling. Actually, my father never teach me. He just tell me the feeling. This is too tight or too loose. And if we use technology right now, maybe we can capture the diameter and every centimeter of the tea caddy, and we can make. But I don't think I will do that, because if I do that, if I do put into the number things, it stays there. Because our tea container is for the daily life. The daily life will change every day. So we have to change every day. We cannot be the same number. So most difficult thing is tightness, to make the tightness. That always with the feeling. And I make about 2 or 3 pieces, inside and outside, and pass to my father. My father checked the feeling, rotate it, and feel the feeling. And he told me this is too tight and too loose. And at the same time, I have to think about his the feeling today. Sometimes he get angry, but he's calm. And actually, that point never be the same. So I think that point is the most difficult things. I'd imagine that it's such a
precise thing, right, that you have to do, and then climate probably affects that. As between winter and summer, maybe the fit is a little bit different, and is that part of the consideration as you make that? Every day, we just focus on feeling. So every day, maybe climate or like temperature or the humid if affect, but we try to feel it. So, inside myself, never affected by the climate. So I think, so if I put into the outside myself, we have to check the climate, we have to check the humid and temperature, everything, but always listen to myself. Well, that's interesting because some craftspeople seem to be more open to if not creating a manual, but something more quantified version of how to replicate the craftsmanship. But it sounds to me like the kind of craftsmanship involved in making tea caddies doesn't lend itself to something like that. It's just feelings that the masters have. Yes. すごく邪魔くさくて時間のかかることなんですけれども、わざとそっちに行かないようにしています。というのは、なんかそっちに行ってしまうと、僕たちは使ってくれはる人が気持ちいいって思ってもらえるために使ってほしくて、なんかこういう形のものを作りたいと思って作るのではなくて、今日使ってくれはる人が気持ちいいと思って作るので、作りやすいよりも作りにくくても人の気持ちに寄り添いたいっていう思いで作ってます。Fascinating. If you could start lining up for a question, then I have one last question about more the innovation side of things. So you tried a lot of different things with tea caddies, new innovation, like the music speaker is pretty amazing. What's next? You could think about a lot of. If it's small enough, you could do lipsticks, Yes. Right? Or some kind of flashlight. Or there are a lot of possibilities. But yes, yeah, are you thinking about anything? 難しい。It's a very You could have a difficult. pitch contest Yes. with a lot of people coming up. Do you have any idea? Well, actually, what I want to do next is, not the tea caddy, not the things, but I want to communicate with the professor to communicate by the telepathy. Because it is very difficult from my father's feeling. I pick up the feeling because my father only teach me the sound like a good to get it, shut to get it. It's too difficult for me. So if I communicate by the feeling, it was more easier and more shorter to be a full craftsman. So maybe in the future, I would like to communicate with the professor. Like, please introduce someone. Well, linguistics professor here. So, okay. All right, so please line up for questions, and then we'll start from there. It's me again. So my question is that, so I meet actually even American young people, they're seeking more opportunity in trade jobs, not going for white collar workers, obviously. And then I was just wondering if like somebody like 20-year-old come to you and can you make me apprentice? Like what personality trait or skill or whatever, like what do you see to if that person has a potential to actually become a professional tea caddy maker? Actually, if he or she can sit there for a long time. That's a great answer. Well, we sit a lot at the Zen Center, so maybe we can have a surprise for you. If I walk somewhere, 5 minutes, I cannot make the tea caddy. Actually, my friend, one of my friend, he cannot sit for a long time. He always go out, so he has lots of stamp on the passport, and the passport control. And in the passport control, they ask him, "What are you doing?" And I'm the craftsman. Passport controller said, "It's strange. There's so many stamps. Craftsmen always in the house and making things. Why you have so many stamps?" But actually, now, if the person can sit for a long time and they can concentrate, It doesn't matter if he's clumsy or anything. Just being able to just
do one thing for a long Well, time? actually, there is no other company making a tea container in the world. So we have to teach everything. So we will teach everything. So if they can continue making it, continue sit and try to making it, they can learn. So it doesn't matter they have the good technique or good skill. If they can sit and they try to be a part of the Kaikado. Oh, that's beautiful. And actually, my father always asked me to watch and learn. And the first time I wonder why you didn't teach me. He always teach the younger people, but he never teach me. I think if he teach me, I only can learn the how to make the tea caddy. I didn't learn what is a Kaikado, what is the core value of the Kaikado, what is a Kaikado rashisa. So I try to learn from my father. So that's why I can capture my father's feeling, Kaikado's feeling. So if the person who come over to Kaikado, if he or she try to capture from themselves to be the Kaikado feeling, I think everybody can be the crafts people, crafts person. That's so beautiful. Thank you. Thank you very much. Thank you very much for your interesting talk. And I'm wondering how many craftsmen do you have in your company, and how long does it take to make the one canister? Now, in total, about 20 people working, about 12 other crafts people working together. And also, I work with my father when I was a university student. He prepared the work. After you finish it, you can go to the university. It's the opposite, I feel, but yeah, something like that. But I worked for 4 years. But I think it takes about 10 years to be a full craftsman. But about 5 to 8 years, you can make the tea caddy. But to feel or to be a full craftsman of Kaikado, I think it takes we need more time to share the feeling. So I think it will be about 10 years' time. Everybody, please, we welcome. So then does one person make the every part? We try to teach every part, but it takes time to learn each part. So if you can make this part better, then you can do next, and then you can do next, something like that. The most important thing is decide the diameter, and also inside the tea caddy part, it's not a plumb line, like a bend, a little bit toward the outside. This bend makes the tea caddy airtight. So to adjust of here, we hammer it, and we make the diameter. So how strong or how many times we hammer it, makes the feeling different. So that 2 point is most important. So we will teach them later. Thank you very much. Thank you very Very much. interesting. Can you go up there too? The question, thank you so much, was fascinating talk. Like a professional craftsman, like your father, how long does it take for him to make one of them? Was my first question. The second question, how is your father's reaction now when you make it international? Because he said in the beginning. And the third one, it was that you showed one that was 100 years old, and it was black. You said that the color change. Does that one from beginning was not black and during 100 years became black, or was it black from beginning? Thank you. Thank you very much. So every day, we try to finish about 40 caddy with 20 people. So about 2 caddy in a day for each person. And they will bring back 100 years later to fix again, to use again. So actually, it's not a good business.
And second question is, actually, めっちゃ機嫌いい。We start selling in foreign country, and actually the first place was London, and about over 7 or 8 years later, they asked me what is my dream. Actually, I tell them my dream is to put the tea caddy in a Victoria and Albert Museum, and they said it was easy because actually the tea shop owner's father is Anthony Dufay. He's the most famous gallerist in the 1980s for the contemporary artist. So he has a connection with the V&A. So he put into our tea caddy into V&A already. And then I tell my father, Victoria and Albert Museum wants to collect our tea caddy. He said, okay, who is the two guys? He doesn't know they are the museum. He thought he was a musician. But when he goes to the V&A, he was so happy to see our tea caddy over there. And he told me, after I die, still there is a tea caddy. So now, he told me, this is what I want to do. So he was so happy, you know. And that was your son and your father in the photo, yes. Is that right? Yes. And do you expect, or would you like your son to succeed in the business? If he wants. But actually, because my father never forced me. So I have 3 kids, and one, the 22 years daughter, 19 years daughter, and the 14 years boy. So maybe one of them or 3 of them, they follow. So I also need advice from the. But you know, I have to choose, or I have to let them all, everyone. Yeah. So. Great, thank you. We have to move to the tea break, and but before that, please join me in thanking Yagi-san for the fantastic presentation. And okay, last but certainly not least, we have Hoso-san presenting his company of Nishijin Textile, weaving, and all of that. So please join me in welcoming Hoso-san.皆さんこんにちは。日本語で喋りますので、もしイヤホン必要な方はつけてください。ちょっとスライドを準備します。はい。はい。じゃあ喋ります。クリックいいのかな。はい。じゃあ皆さんこんにちは。細です。よろしくお願いいたします。私は京都西陣織ですね、をやっております。皆さん西陣織ご存知の方もいらっしゃるかと思うんですけども、実は西陣織、京都の西陣というエリアで織られている織物になりまして、歴史としては1200年間、京都の平安京がスタートしたところから織物を織り続けて、今でもこの西陣のエリアで織り続けております。で我々もそういった流れの中でですね、1688年、元禄元年に京都西陣で創業しまして、いわゆる職人からスタートしたわけですね。で今私で12代目になります。でこちらが家宝の屏風になりまして、今まで織って収めてきた見本切れを貼り合わせたものになります。今まで主に京都、先ほどの虎屋さんもそうなんですけども、我々も主なお客様というと天皇家、貴族、将軍、そういった方々のオーダーメイドの織物を織って収めていく。特に西陣の場合はですね、西陣という約5キロ圏内のエリアの中でそれぞれのさまざまな職人のですね、協業によって織物を作っていく。織るのも20工程があるんですけども、1工程にそれぞれ1人のマスタークラフトマンが担当して約20人の職人の手を経て織っていくと。でこれを一切に内製化しているわけではなくて、それぞれ代々染めをする職人だったり、箔といって和紙に本金を貼る職人、またそれを細かくコマ何ミリにカットする切るカッターさんという職人、高度に分業化されております。でこれも近年のいわゆる工業化の効率のための分業ではなくてですね、ある意味究極の美を体現するための分業体制だったと。
ある意味経済合理性とかですね、そういったところを度外視して、究極の美っていうのを一番上位概念に置いてですね、織り続けてきた、ここが一つの特殊な背景となります。でもう一つ我々の特徴としましては、1923年ちょうど私の曽祖父の代にですね、いわゆる職人の織り屋に加えて問屋業もやるようになりました。これはですね、自分たちで織っているものだけではなくて、今ですとこういった北海道から沖縄までの約50のですね、産地の職人、それこそ人間国宝をはじめとするさまざまな工房職人との協業によってですね、こういったものを全国の着物の専門店さんだったり百貨店さんに卸していくという、ある意味着物のプロデューサーディストリビューター業をやるようになったと。こういった西陣の織屋というところと問屋業、この2つが弊社の顔となっております。でこういった日本の染色もですね、本当にその土地の風土歴史、またそれによって作られた人の性格とかさまざまなその土地の風土そのものを映していく、ある意味メディアのような存在でもあるんですが、ちょっとここの話すると長くなるので今日はちょっとジャンプします。はい、で我々西陣織、特に今はこの100年は帯ですね、織っております。でこういった西陣織の帯ご存知の方も多いと思うんですけども、どうしても幅がですねこれ32センチで狭いと。で特にこの着物のマーケットっていうのはこの40年の間に他の工芸と同じく10分の1にマーケットがシュリンクしてですね、なくなることはないかもしれないけども、この先やはり50年100年200年続けていくためには新しい挑戦をする必要があるということで、実は海外の挑戦っていうのをやっておりましたが、なかなかこの生地の幅だとですね、ソファーにしても継ぎ目だらけになってしまったり、なかなか素材の土俵に乗らないと。もともと西陣着物もですね、約45センチ6センチという幅で、基本ヒューマンスケールの人間が織ることを想定した幅になっているわけですね。着物だったり帯だったりは構造上問題ないんですが、これをいざ外に出ていこうと思うとやはりそこは問題になってくるというところで、もこれは食器がないんだったら作るしかないということでですね、約2年かけて世界で初めての150センチの幅の西陣織の技術素材の使える織り機を自社で開発しまして、ようやく2010年にですね自社の西陣の中で組み上げに成功しました。でここからですね、実は海外の展開っていうのはスタートしていきます。実は最初はクリスチャン・ディオールさんが最初のお客様でですね、これ今ディオールのニューヨークの5番街の店舗ですけども、この中に我々の西織が入ってるわけですね。例えばこの椅子の張り地も和柄のジャポネスクな柄はないので分かりづらいんですけども、椅子の張り地だったり、あとこのバッグの後ろで光ってる壁ですね、壁面、これも西陣になります。またこれもソファーの張り地とかクッション、ただこれ西陣でしかできない非常に立体的な織り方だったり、あと箔って和紙に本金を貼ってカットして織り込んでいくことわざで箔がつくとか、一説にはこの西陣が箔から来てるとも言われているんですけども、もともとの日本の貴族とか天皇家だったり将軍もあまりジュエリーをつける文化が西洋になかったんですね。で彼らにとってある意味織物がジュエリー的役割を果たしていたと。ですから和紙って非常に強い構造のものがありますので、和紙に対して本金を貼ったり貝殻を切って貼って螺鈿といってそれをカットして織り込んだり、ある意味和紙を織り込む機構にしてですね、それにいろんなものを乗せて織り込んでいくと、そういった西の特徴がありまして、これもやっぱ1200年間の間の中に本当に美を追求する中でさまざまな今名前は残ってないいろんなイノベーターたちがですね、いろんな切磋琢磨したものが今バトンを受け継いでいる、こういったものが一番差別化できるポイントとなっていると。で最初はディオールからスタートして、実は僕家業戻った時が、職人が帯を作っている職人がもう3名とかいう状態だったんですね。で男性のベテランの職人が織っていて、帯を作っていてという形だったんですけども、最初この食器が1台できて、そこから毎年食器を1台ずつ増やしていってですね、今は食器が全部で14台、そして今職人もですね約20名の、特に20代30代40代中心のですね、職人たちに変わっていって、ベテランの職人も3人のうちの1人は定年退職したんですけど、残りの2人も今バンバン若い人たちと一緒に頑張っていただいていると。で今こういったラグジュアリーブランドからスタートして、ディオールは実は世界約100都市ですね。おそらくこのサンフランシスコのクリスチャン・ディオールもどこか店舗に入っていると思うんですけども、ちょっと数が多くなりすぎて僕も全部把握ができてない状態です。でそれ以外もですね、今ラグジュアリーブランドですとシャネル、エルメス、カルティエ、バンクリーフ・ハーペル、ルイ・ヴィトン、実はそれぞれのブランドに合わせてオーダーメイドで織物をエクスクルーシブで作って収めていくという、実は冒頭で見ていただいた屏風ですね、あの時は天皇家とか将軍家だったり、
人のオーダーメイドを織っていくわけですけども、やってる構造としてはですね、実は同じことで、お客様に合わせてオーダーメイドの織物をお納めしていくと。ただ幅が広くなって、お客様はグローバルラグジュアリーブランドになったということなのかなというふうに思っております。それ以外もこれは、リッツ・カールトン東京ですね、前室のヘッドボード、ベッドの後ろの部分だったり、クッションだったり、あとこういったレストラン部分ですね、壁紙として使われております。でこういった壁面もですね、もともと西陣織でやっぱり壁面っていうのは近年不可能だと言われてまして、というのも明治時代とか良かったんですけども、やっぱり消防のですねレギュレーションでですね、今日本だと公共の場に使うには国土交通省の船認定というのが必要だったり、そういった燃えちゃダメだって厳しいテストがあってですね、海外でも同様なんですけども、これなかなか取れないと言われておったんですけども、なんとか4年かけて壁紙メーカーと協業して今完全船が取れる西陣というのでやっていたりします。これはブルガリホテルですね。これは東京の、東京駅の向かいにできた東京ミドルタウンの49階のこのヘッドボードも円みたいに見えるんですが、実は織物で織っております。あとベッドスローだったりですね、あとこういったカメラのライカとの取り組み、このもうボディに織物が使われるという形です。もう素材として織物を見ていくという形でやっております。でどんどんいきますが、グッチとの取り組み、これはグッチ西陣という形で2020年から実は今年で4年目になるんですけども、これちょっと僕らも非常に嬉しくてですね、というのがもう僕は2008年に家業に戻ったんですけども、その頃本当に伝統工業海外に出ていくっていうこと全く前例がなくて、とりあえず手探りで最初は全然うまくいかなくてと、そういうタイミングで先ほどの海門さんとも海外のフェアで出会ってですね、同じように伝統工芸で海外で戦っていこうと、その頃はまだ2人ともねうまく海外の授業でうまくいってなかったんですが、なんとかいつか勝てるようになろうということでやっていたメンバーです。でそういった中でですね、徐々にディオールとかできてきたんですけども、ご存知の通り結構海外のラグジュアリーブランドっていうと実はシャネルだったりも日本製のものって実はあったりするんですけども、基本的にはサプライヤーはブランドの奥に押し込まれてしまってですね、なかなか前に出してもらえないと。そんな中でですね、どうやったら僕らはサプライヤーからコラボレーターになれるのかということをずっと考えてました。というのもやはり日本の場合ですね、僕らは職人の地位を上げていきたいというのはすごくあったんです。さっきの海門さんの話もありましたけども、西陣織もそうでですね、やっぱこの40年の中にどんどんマーケットが小さくなって素晴らしい技術とか素材はあるんだけども、実際それがマーケットとして売れないということがあってですね、職人がどんどん自信をなくしていくと。そういった中でですね、なんとか職人に自信もつけたいし、職人は作業員ではなくてあくまでクラフトマンであり、あくまでアルティザンであると、そういったところを思っておると、そうなってくるとやっぱ職人の価値を上げるにはどうしたらいいか、それたち自分たちの付加価値も上げていかないとダメだし、もちろん職人のお給料もそうですし、また立場もそう。職人ってなかなか褒められることないんですね。今まで着物を作ってるやって当たり前と、できなかったら怒られるけどっていう世界で、やっぱりそういった本来本人たちが持っているクリエイティビティだったり、いろんな工夫みたいなもの本来あるんですけども、そこにやっぱりスポットが当たることがないと。そういう状況を変えていきたいということは、やっぱり自分たちは一サプライヤーではなくて、あくまで舗装の工房としてコラボレーターとしてやっていこうと。じゃあコラボレーターとサプライヤーの違いって何なのかということですね。サプライヤーはもちろんある程度クライアントが求めているものの合格点以上のをしっかり返していくのがサプライヤーです。でコラボレーターはさらに上、ある意味顧客が想像もしてなかったようなアイデアだったり、また舗装とやることによって新たな可能性が見えてくる。そこまでいかないとコラボレーターになれないというところで、実は最初の頃からもですね、クライアントの提案っていうのは相手が求めている合格点だけではなくて全然違うアイデアっていうのも何か持ち込んで出すような形で常にやってました。そういった中でこの2022年グッチからグッチ西陣という形でですね、しっかり舗装の名前も出して展開できたのは非常に僕らとしても嬉しかったし、世界でも西陣織って日本人の方はご存知なんですが、世界ではほとんど知らないわけですよね。そこを知ってもらえるっていうのもやっぱり西陣に生まれて世話になっている身としてはやっぱ嬉しいというところがありましたと。ただ大きな問題がありまして、これグッチのこのシグネチャーのモデルなんですけども、通常レザーとかで売ってるものよりも我々はこの織物で GG マークが西陣織で入ってくるものなんですけども、通常の価格がですね、これ日本限定だと600個限定で販売だったんですが、価格は約 2.5 倍ぐらい、通常3、40万ぐらいのが100万円ぐらいの価格で600個と。でこれコラボレーターで出たのはいいんだけど、これ売れ残ってしまうと結局価値をちゃんとつけれなかったということで、ダメだっていうところで発売まで良かったんですけど、どうだろうっていうところで
僕らもドキドキだったんですが、結果ですね1週間で完売して、で翌年ですねセカンドウェーブっていうことでまたコラボレーションが2023年スタートしまして、でこれも完売してですね、でちょうど2024年はデザイナーがアレキサンドロ・ミケーレからサバトレ・サルノって変わってですね、変わったんですけども、僕らは変わらずに2024年もグッチ西陣をやって、ちょっとバッグのトーンがデザイナー変わったんで変わって、この辺が僕らのやっぱりおあつらいの得意なところでですね、やっぱりデザイナー合わせてちゃんとおあつらいしていくというところが一つ特徴です。でこれも完売して、今年またデザイナー変わったんですけども、今年も今ローンチしているという形になっております。こういう形でですね、織物の可能性をどんどん広げていくという挑戦をやっております。それ以外にもこれはニューヨークのテレジータ・フェルナンデスという現代アーティストとのコラボレーションで、これも夏物のシャーっていう技術を応用してですね、これ向こうに今人がいる状態なんですけども、透ける部分と透けない部分を縦糸を引っ掛けることによって作っていくんですね。でここから見ると透けるんですけども、裏からも見ることができて、裏から見ると透けないと。これはある意味織物の一つの構造と光の反射を利用してこういうことができるんですけども、でこれも初期から開発してだったら2年ぐらいかけて、もちろんギャラリーからお金はいただいたんですけども、でも時間とお金考えるとですね、持ち出しの方が多いと。ただ僕らとしてはですね、結構ここもすごく大事でですね、やっぱりある意味アーティストってトップの現代アーティストでも0点か200点かどっちかなんですよ。間の80点とか許されないと、もう本当に生きるか死ぬかっていう話で、その中でやっぱやっていくので、すごく苦しかった部分はあるんですが、やっぱりこれができたことによって、この後にですねこの技術を応用して、例えばレストランのプライベートルームとパブリックを隔てるカーテンにこの技術が使われて、プライベートから向こうは見えるけどもパブリックから見えないとか、そういった形で後のプロジェクトで回収していくような、ある意味その後の僕らのシグネチャーにもなっていったということでやっていきました。で結構これに味を占めてですね、どんどんいろんな挑戦を繰り返していくわけですね。やっぱり挑戦してコラボレーションすることによって自分たちの殻をですね破っていくっていう、ある意味そういったことをやってきました。でこれは遺伝子組み換え技術とのコラボレーションでですね、これもアーティストのスプツニコっていう友人アーティストがいてですね、その彼女とコラボレーションして国立の生物研究所農研機構とのコラボレーションで遺伝子組み換え技術を使ってクラゲの DNA を抽出して蚕に組み換えると。でよく水族館でブルーンの光の中で緑に光っているクラゲ見たことあると思うんですけど、彼らが持っているタンパク質は蛍光タンパク質といってブルーの光の波長を緑に変えると。でこの機能を持った蚕を作るということでやってきまして、これ実際には量産しているところですね。今ライトを当てている状態で、これで最終的にはですねこの作品を作って、これはロンドンのまさにカイカドさんの茶筒があるビクトリア・アルバート・ミュージアムの歴史的なタペストリーの部屋の中で、この西地織のクラゲの DNA を持ったシルクの展示を行いまして、これもパーマネントコレクションでカイカドさんと一緒に入れていただいたということになっております。こういったある意味すごくコントラストのあるもののコラボレーションもやる中でですね、いろんなやっぱ可能性があると。でこれ2015年だったんですけども、これきっかけに生物研究所、国立の生物研究所がシルクのジーンバンクを持っていてですね、約2000種の保存をやっているということもこの向こうの研究員で仲良くなんて知りまして、そこから一緒に共同研究を結んでですね、江戸以前の蚕の DNA を復活させて日本の養蚕農家さんと養蚕をやっていくということもスタートをするようになりまして、ちょっとこれ養蚕の話するとまた長くなるんでまた別の機会と思うんですが、日本のやっぱりシルクも今 99% がもう中国、ブラジル、インドのインポートになっていてですね、国産のシルクをどう復活さすかって大きな課題があって、で当然やっぱり非常に労働集約型になっている部分もある中で、今ロボティクスやセンシングとかを生かしてですね、しかも日本の原種の DNA の源を復活させてということでの新たな養蚕というのを京都の丹後っていうエリアで今4万平米の土地にですね桑を植えるところからスタートして今去年から始まっているというところですが、これはちょっとまた今度にさせていただきます。で車とのコラボレーション、これレクサスの LS ですね。2020年の全世界発売された時にドアトリム、ドアの内側部分に展開していくというところで、結構車も実車搭載めちゃめちゃハードル高くてですね、今までコンセプトカーはあったんですけども、やっぱりこれでもかってもう耐久性、当然シルクは使えないし、ただ僕はどうしても箔は使いたかったんですね。やっぱり西陣のシグネチャーであると。ただやっぱ箔も耐火テストで本銀使いますので発火してしまってそこテスト落ちちゃうと。でこれも箔メーカーと協業して素材から作るっていうところでなんとか4年かけて実車搭載に組み込めてっていうことでやらせていただいてます。
そういう形でちょっと今いろいろとこの本当10年ぐらいのお話をしたわけなんですけども、結構その伝統、今回のテーマにもあるように、伝統っていうのはどう守るのか、変えちゃダメなのかみたいな、そういう議論結構あると思うんですね。で僕らもやっぱりその答えって何だろうっていうところに、やっぱり西陣織がなんで1200年間ついてきたかというところにもあるかなというところを考えています。でやっぱり一つは美を上位概念に置いてきたっていうことは非常にあります。美ってのは非常に曖昧でありますけども、ただ曖昧だからこそその時代時代の人がですね、より良いもの、より未来につながるものっていうのを求めてアクションを起こしていく原動力になると。もう答えがないからこそそれぞれ考えれる余地があるっていう、こういったところは一つあるなと思っています。でそれを考えながら行うアクションとしてやはり革新っていうところが必要になっていくわけですね。西陣織も常に時代が変わり続けていく中でですね、変わらないポジションを取るためには常に時代に合わせて変わり続ける必要があるというところで、西陣も歴史に戻っていくといろんなやっぱり贅沢禁止令があったり、応仁の乱があったりとかですね、その中でいろんなやっぱ乗り越え方をしていて、これも喋ると2時間いける話なんですけど、ちょっと直近のですね改革の話だけ波の話をさせていただくと、今から約150年前に遡るわけですね。これまさにTorayaさんが東京に行かれたタイミングということになるんですけども、やっぱり今までの国の体制がガラッと変わってですね、まず我々西陣織ってもともと6世紀に中国から空引き旗っていう旗がやってきまして、空に引き算の引きに、機械の木で旗なんですけども、これどういう機構かといいますと、2人がかりで織物を織る、これ絵は1人が見学しているって絵ですね。で4メートル上ぐらいに人が登りまして、で人が織り前に座ってると。で縦糸に対してこの装甲っていう操り人形の糸みたいなのが上に展開されてるんですね。で上の人はこの装甲を持ち上げることによって縦糸が上がると。でその間に下の人が横糸を入れて織るっていう、本当に二輪羽織みたいな形で息を合わせて織っていく、そういう織り方で織ってたわけですね。ですから本当1日織れても数ミリとか、上の人と下の人息合わないとなかなか織れないとか、だから昔の文献見ててもやっぱ上の人と喧嘩して全然織れないみたいなことやっぱあったみたいですね。お互いのせいにするみたいな。でそういった中でですね、それでも買い上げてくれる、ある意味パトロンがいたわけですね。ただやっぱり明治になってまずはクライアント徳川家もいなくなってしまって、天皇家も東京に行かれて、誰も買えなくなったと。でその時に西陣多分オプション2つあって、1つはもっとみんなが買いやすいものを、このややこしい織物じゃなくてってアプローチもあったんですが、そうはせずにですね、やはり美を大事にしたわけですけども、自分たちの美を残しながらその最先端のテクノロジーを持ち込むことによって時代を乗り越えようということで、旦那衆でお金を出し合ってですね、その当時の最先端の織物の技術がフランスのリヨンにあるということで、リヨンに3人の腕利きの職人を向かわすわけですね。でリヨンでは何があったかというと、同じくヨーロッパの織物も王様の織物って人が縦糸を上げてっていうような織り方で織ってたんです。でおそらく何百年もの間いろんな人が何とかこれを一人で織るようにできないかとかやったんですが、誰もできなかった。そんな中1801年に一人の天才が出てきまして、このヨセフ・マリー・ジャカールさんという人がジャガード書記というものを発明したわけですね。でこれどういうものかというとですね、このパンチカードといってボール紙のようなものに穴が開いていて、この穴の開いているところだけ縦糸が上がると。これを何十倍何百枚も用意して、つまり人がこの上に登って縦糸を上げたこの動きをプログラム化したわけですね。でこれをすることによって今まで1人でしか2人でしか一緒に息を合わせて織ることしかできなかったものが1人で織れるようになってですね、王様とか限られた人しか着ることのできなかった究極の織物がある意味このイノベーションによって民主化されたと。で西陣のミッションもその当時の最先端のこのハイテクを持ち帰って自分たちの柄とか素材をそのまんまにイノベーションを起こすことで時代に適応さすという、そういった大きなミッションだったわけですね。でその当時の航海ですね、当然命がけになります。で実際に行って持ち帰ってきてですね、そのうちの一人の職人は伊豆諸島沖で船が沈んで一人は亡くなっちゃうんですけども、そうやって命がけで持ち帰ってイノベーションを起こして、で、国産のジャガードを作ることにも成功してですね、そうすることによって今までは本当限られた人が着ることのできなかった西陣織、故郷に錦を飾るとことわざがあるみたいに西陣織錦織とも言いますけども、基本的には成功者しか着ることのできなかった、そういったものが自分たちも手に入るということで、特にこの100年戦後一般に高級美として普及していったと。で京都で一番最初にその国産ジャガードを作った会社が村田機械さんですね。今ロボットとか言ってますけども、実はジャガードの食器を作るところから始まってるっていうちょっと余談ですけども、であったと。でこういった形でですね、ヨセマリ・ジャカールさんのこのジャガード初期っていうのは、ある意味西陣の歴史を変えて時代をつないでくれたわけなんですけども、もう一個の大きなイノベーションをまた人類にもたらすわけですね。
これが何かと言いますと、コンピューターですね。これ一番最初の IBM のコンピューターですけども、基本的にはパンチカードで駆動していくと。つまりこの縦糸が上がるか下がるかのこの01の部分が、つまりバイナリーコードの01になっていくんですね。つまりある意味で織物からコンピューターが生み出されたと言っても過言ではない、共通言語が全く同じなんですね。ですから織物もこれ織の組織図なんで全部01で表せれます。これ織って三元組織ってありまして、基本平織、綾織、すす織って、平織は縦糸、縦横縦横順番にやって、織物って構造計算大事なんですよ。建築と同じなんですよ。ですからやっぱりそれができてないと崩れてしまったり、触ると崩れたり糸が飛んでしまうと。でこの三元組織っていうのは平織は一番構造が担保しやすいものですし、他の綾織、すす織も基本的には構造が担保しやすい最小限のものを用意して、それを繰り返すことによって長く織っても崩れずに出来上がっていくっていう、そういう考え方なんですね。でただここですね、コンピューターから織物からコンピューターが生まれたというところに着目してですね、この三元組織をもし使わずに織物を織ることができないのかと。普通でいくと途中で織ってると破綻して折れなくなったり糸が飛んだりするんですね。ただこれをですね、膨大なコンピューターの計算によってですね可能にできるんじゃないかということで、3人のコンピュータープログラマーと1人の数学者とですね、クワジクリスタルって研究開発を一緒にやってきまして、実際にですねいわゆるコンピューター計算してやることをちゃんと一切リピートしないとか、三元組織使わなくても織れるものっていうのを作ってきました。これは手前は数学者の葉山さんという数式から織物にアプローチして、ノンリピートでかなりなかった組織なんですが破綻せずに折れていったり、これも三元組織使わずに織物を三元組織使わずにでも織物が破綻しないように返すプログラムを走らせていくと、結構面白いことに自然現象で見られるような水の波紋とかですね、木の木目みたいなパターンが立ち現れてくるという、これ狙ったわけじゃなくて、そうなるに全部こう回避していくとそういうパターンになってくるっていうのは結構やってて面白かったところなんですけども、こういったこともやっておりまして、今こういった研究開発っていうのもアーティストだけじゃなくてですね、こういったさまざまな研究者とかとやるようにしていってます。で今こういった研究開発約10本ですね、舗装スタディーズという形でですねやっておりまして、ちょっとこれまた全部紹介するとえらいことになるので簡単にいくとですね、こちらは今東京大学と2020年からやってる研究開発でアンビエントウィービングっていう環境を織るという、具体的にはですね、例えばこれなんかも25度になると、今これブルーが出る、普通は黒なんですよ。25度以上になるとブルーのパターンが立ち現れてくるっていう、これロイコっていうある温度が変化し、高い温度、ある一定の温度になると分子構造が変わって色が出るっていうものを和紙に塗布して、まさに箔と同じなんですけども、そこから糸を作って織っていったりですね。あとこれなんかは紫外線が当たると3秒で硬化する織物で、最初30分かかったんですけど、やり方変えて3秒で硬化するんですけど、残念ながら解除できなくて固まりっぱなしなんですね。でただこれもし3秒で解除できれば世界から段ボールをもっとなくすことができるとか、もうちょっと美しく物のやり取りができるかもしれない。あとこれなんかはこれ初期のこれはバージョンですけども、いわゆるこの液晶モニターで使われる LED ですね、オーガニック LED 有機 EL から糸を作ってですね、これを織物で織って、でこれを一本一本コントロールしていくと。でこれ2020年の時は横糸レベルのコントロールだったんですが、今はですね縦糸にも導線入れてやってですね、ある意味ここで回路設計してやってですね、大体この中に256のドットをもうコントロールできるように、液晶モニターと同じことをこの織物の中でやっていくと。西地織の特徴っていうのは世界一複雑な構造を設計できて、いろんな糸の種類を織り分けることができる。もともとはこれ天皇家だったりそういった美を追求する方々のために積み上げてきた技術なんですけども、これを逆に考えていくと、ある意味スマートテキスタイルの最前線はいけるんじゃないかというところで、それでね Google もプロジェクトジャガードってもうなくなっちゃいましたけどやられていて、僕らも一個嬉しかったのは、この時点でも Google のプロジェクトジャガードよりも先に行けてたっていうのが嬉しいっていう地味なあれだったんですけども、そういった形でやっております。そのこれは織物の可動式の茶室、オリアンという茶室でですね、これも茶っていう織物で覆われているものだったりと、こういう形で今この我々の京都の本社がですね中京区の、京都 NHK の向かいが会社がございまして、この2階がギャラリーになるんですけども、こういったハウス・オブ・舗装という我々の工房ですね。
で基本的にはこういう大学とか企業アーティストいろんな方々とコラボレーションベースで、職人が何人かアサインされてで、3年4年研究開発したものを一つの成果展示として展覧会としてアウトプットしてこれ全部無料公開で3ヶ月4ヶ月公開します。で見ていろんなフィードバックを受けてそれをまた研究開発に戻すという一連の流れを置いています。これもね往々にしてやっぱ研究開発途中で出口が見えなくなったりやっぱ勢いなくなったり、これをアートの展覧会するってことは別にプロダクトアウトしなくてもいいわけですよね。ただ自分たちがやってきた成果を美しく、美っていうのは非常に大事です。また問いを立ててですね社会に出していくとちゃんと自分たちの研究開発に美と問いがあるのかってことを問いながらですね実際ギャラリーのキュレーターも入りながらやってるような形になります。あとはこういった2万点の図案のアーカイブのプロジェクトこれは京都芸術大学ともう今年で13年目になるんですけども手書きの結構帯の図案が約2万点あってですねこれをデジタルアーカイブしてようやく13年かけてですね1万4000点まで終わって、もう大体20年でなんとか2万点っていうやる前は本当桜田ファミリアの気持ちでスタートしたんですけどもようやくお尻が見えてきたという感じであります。あとはこういった、自然染色ですね、自然染色も本当に今絶滅危惧種になっていてですね、例えば天皇家が昔は天皇家しか着ることを許されなかったコキムラサキ簡易12巻一番位の高いものこれってもう絶滅危惧種なんですね認定もされていてで、やっぱり地球の温暖化も含めてっていう高山植物なんですけどもでやっぱこれをなんとかやっぱりもう自然染色をやるにはプラントハントからしないとダメなんですけども、絶滅危惧種を今もう京都の丹波にですね畑を作ってこれ日本紫を作っている状態なんですけど今日本紫日本茜あと丸バイって藍の原種なんですけどもこの絶滅危惧種3つを育ててでその横に工房を作ってですね、結構自然染色のも食と同じで取れたてのものだったり水が大事だったりするんですね。あと色もやっぱりその土地の年によっても違うし土によっても違うし個体によっても違うってもうまさにワインと一緒なんですよね。でただこれが色が違うのがダメではなくてまさにワインと同じでそれぞれの個々のものが価値になってくるという形で今コミュニケーションして結構これに関して4名の今度20代の4名の職人がですねこの畑の横に会社で社宅を借りてですね、畑仕事から山へのプラントハントから染めまで頑張ってやってくれております。またこのプロジェクトはこの響さんね皆さんも好きな方いらっしゃると思うんですけどもこれ東京の六本木アートナイトでこの紫の色が約1万4000本のですねシルクをこの日本紫で染めたインスタレーションをご一緒させていただいてやったりもしております。そういう形でちょっとお話ししてきたわけですけどもちょうどここが京都の我々の本社ですね舗装フラッグシップさせてこの2階部分にギャラリーがあるわけです。でちょうどこれ2019年にもともと55年前に建てたビルをフルリノベーションしてやったものなんですけども工芸建築ってコンセプトでやっていきました。約1年かけてやっていったわけですね。でこれ見ると例えばしましまの壁なんかも半築といってこれ飛鳥時代からある盛んの技法でですね型を作って土をプッシュして突き固めていくという技法なんですね。でこれ色が違うのはあえて4箇所のそれぞれ場所の異なる土地の京都の土地の土を集めてきてそれぞれの土地の美が積層できていったりですねあとこの上の黒いファザードも漆喰に墨を入れて約5人の職人がですね上でハケで全部ビル4面を5階まで塗り上げていただいています。よく見ると職人のストロークがですねハケさばきがちょっと見えたりしたりまたちょっと細くラインが入っているの見えますかね。でこれもですねこれは3ミリのステンレスに金箔の職人が24基の金箔上まで張り上げていっていただいて普段そういう交渉されない方は非常に申し訳なかったんですけどもやっていただいてある意味この黒漆喰とか半築とか時代とともに変わっていくものと変わらないゴールドってある意味時間の落差みたいなものも感じていただけるようなものっていう形で、我々はやっぱ工芸の会社であると。で工芸と工業どう違うかというと当然、工業は規格化して大量生産していくっていうのがベースにあります。で一方で産業革命以降工業化が進んでですね物事を規格化して大量生産する中でおそらく工芸のものって非常に数が作れないとか効率悪い経済合理性悪いということで、どんどんやっぱり端に追いやられてきたっていうのはあると思うんですね。で工芸の特徴というのはやっぱ素材の持ち味を生かしながら基本的にはお客様一人一人に合わせておあつらいしてまたお直し海門さんの茶筒と同じように直して長くいいものを使い続けていくという、そこがベースにあると。一方でやっぱり数をたくさん作れないとかですね、どうしても当然人が作るのに高額になるというのはあるんですけどもただ今のこの時代ですね、そういった工芸的な考え方
にさらに工業のですね使われてきたテクノロジーもその中に入れることによって多くの人に一人一人に届けていったりですね、その次の段階いけるんじゃないかと思ってまして、そういった僕らもこの工芸建築っていうことに関してはやっぱり建築もですね工業的なものって新品が良くてだんだん劣化していくと、工芸はですねやっぱ素材の持ち味生かして時間が経っても、まさに経年劣化ではなくてむしろ経年変化経年美化していく、先ほどの海門さんのお茶図と同じくですね、時代とともにまたジェネレーションとともに価値を高めていく、そういった自分たちの思想を入れていこうということで、やっております。で中はこういったテキスタイルのもので、当然伝統的な着物も3階のフロアでやってます。であとこちらはちょうど2023年に東京の、さっきブルガリホテルがあった東京のミッドタウンの1階のエントランスのところに舗装東京と、これも同じく工芸建築で、京都から職人に東京に行っていただいてですね、作業していただいて、商業施設でなかなかここまでやるところ少ないというのでだいぶ三井不動産さんも相当引いておりましたけど、なんとかお許しをいただいてできたり、あとこちらが初めてのインターナショナルのショールームとしてミラノのブレラっていう、ちょうど17世紀のですね、1600年代に建てられた建物の中に今ショールームをオープンさせていただいて、毎年いつもミラノデザインウィークとミラノサローネっていうところでやってるんですけども、ここでいつも新作を出していくような形でやっております。今年も4月にまた新作を出してきます。でそうですね、ちょっとこの辺はこういう形でいろいろミラノで展示してますと。でそうですね、で最後ちょっとプロジェクト、これ最後になるんですが、ちょうど昨年の万博ですね、万博でですねこれはパースなんですけども、イーダホールディングスさんって企業パビリオンでですね、これ長さ65メートル高さ約14メートルのパビリオンの外壁を西陣織でやるというプロジェクトでした。でこれ西陣織も1200年の歴史の中でさすがにこのサイズとですね、あと外っていうのはなかった、旗とかはあったんですけど牛車とかも多分あったんですけど、実際にこのパビリオンの建築物の外を覆うっていうのはなかったのと、このスケールでっていうことで、ちょうどこれ万博の4年前にお話しいただいてですね、とりあえずやりますと言ったものをどうやっていいのかさっぱりわからないところで、建築家の高松伸さんという方からの話だったんですけども、10案ぐらいあって一案それで西陣織のやろうと思うんだけどいいかって言われて、10案あるから通らないだろうと思ってたら通ったぞとやるぞと、やばいと。で当然これうちのたちの職人も相当引いてましたけども、でちょうど2つやっぱ大きな課題があってです、1つはやっぱり建築の外壁の素材として使える、強度にする、特に太陽光とか半年間やっぱ UV 強いので普通色飛んじゃうんですね。当然染料も使えないですしシルクも当然使えないと。それに耐える、あと台風の時期も来たり、強度の話、そこは全部耐えれる表皮をする。それで西陣織の全部糸からちゃんとジャガードで織っていくっていうところで、これ当然素材開発からになるんですけども、糸のからやっていったのと、あともう一個はですね、この柄がですね、これパースで柄が合ってますよね。でこれ普通織物ってこの平面なのでなんですか、横にはエヴァって着物でも柄を合わすことできるんですけど、立体にはどう考えても柄が合わないんですね。で高松さん柄合わせろと。でこれどうしたものかなっていうところで、さっきの研究開発の3人のプログラマーたちが招聘されていくわけですけども、どうしようと。でもソフトウェアから開発しようということで、3D マッピングの技術で立体にマッピングしたものをもう一回平面に戻すプログラムを作っていくと。そうすることによってこれ何百スパンを実はこれ全部150の幅を合わせてこれ作ってるんですけども、折ってる時は柄は曲がっていくんですが、それを切って合わすと最終柄が合うというような形でやっていきまして、で最終的にはなんとかちょっとつなぎ目見えますかね、ちゃんと柄が合ってますね。できまして、でギネスの世界最大の織物建築っていうことで、僕も自分の人生の中でギネスとか関われることあるんだって思ってそこはすごく嬉しかったんですけども、そういった形でやらせていただきました。そういう形で基本的には結構こういうことやってるともう細尾さん着物とかやらないんですかって言われるんですけど、もちろん今でも伝統的な着物半分、売り上げの半分はもう伝統的な着物、これは西織だけじゃなくてさっきの問屋業も合わせてですけどもやっておりますし、またこういったことも僕は着物だと思っていて、着物って着るものと書きますね。で基本的にやっぱりその装飾と面白くてですね、人間の歴史において織物の歴史って9000年の歴史があるわけですね。日清で1200年、織物だけで9000年と。で織物って不思議なものでですね、普
普通に人間が暖を取ったりするだけだったら毛皮巻いてたり木の皮巻いてればいいんですね。わざわざ木の繊維をですね手で分解したり、シルクから糸を取ったりですねして、で最初は体を食器にしてですね、織って、なんで手間暇かけてですねそういったある意味機能的には意味のないことをしていくのか、なぜ人間は美を求めていくのかということなんですけども、で1200年間西陣織にもひたすら美を求めながらやってきていると。でこれって何なのかって非常に面白い、つまり美には何かしら力があるからこそこれだけ長く続いているというふうにやっぱ思いたいですし、こういった織物を通しながら人間にとっての美とは何かということは、人間とは何かということの問いにもなってくると思うんですけども、でこういったものもですね今僕にとってはある意味構造物に着物が着てる着物ですし、インテリアも部屋が着てる着物であると。やっぱ美しい織物は人の心を豊かにしていくし、より世界を平和にできる、そういうふうに信じて頑張っております。ということで一旦以上でございます。ご清聴ありがとうございます。ありがとうございます。素晴らしい。日本語でやりますね。もう感動感心することばかりで、みんながはあっていう声がいいため息が漏れてましたけども、割とちょっと時間をしてるんで、もう早いうちに Q&A に行こうと思うんで、もうあれだったらご質問ある方並んでいただいていいんですけど、ちょっとだけ僕の方から質問させていただきますけど、最初に150センチの幅の食器がっていうのがイノベーションだっていう話から、そうかと思ってたら、その後もうなんかイノベーションの連続で新しいことをどんどんたくさんやってらっしゃって、でこういう着物業界って昨日から結構いろんな日本の古い業界体質とイノベーションみたいな話をいろいろしてますけど、着物業界って分かんないですけど、多分割と保守的な人も多いと思うんですけど、そういう中で細尾さんやってらっしゃることってどうですか？最初はやっぱり抵抗があったりとかしたんですか？それとももう最初から面白いねやっちゃうよみたいな感じだったのか、どういう反応でした？そうですね、最初はもう多分新しすぎて着物業界からはスルーというか、多分よくわからないというか、多分海外とかの動きも多分ウォッチされてなかったので、最初よく分かったと思いますね。でだんだんメディアとか出るようになってから、それは西陣織じゃないとか多分いろいろあったと思うんですけど、多分僕も基本的には海外の方行ってたんで、あんまりそういう話がああいう会合とか僕はあんまり行ってなかったので聞こえて、うちの多分父親の方がその辺をね話聞いてくれてたと思うんですけど、というところはあります。でやっぱり社内の中でもやっぱり新しいことって人間嫌じゃないですか。でやっぱ職人もよく職人頑固だって言いますけど、やっぱそれもそのはずでですね、いい部分と頑固で悪い部分もある、つまりはすごい固定観念にとらわれているってことだと思うんですけども、でなんで固定観念って生まれてくるのかっていうと、基本的には同じ工房で同じメンバーと基本的に同じ業界の例えば帯を作るみたいになると、やっぱりもうそれがその人の世界になってくるわけですね。で人間やっぱり変わることに対して拒否反応本能的にも出てしまうっていうのがあるので、まずはやっぱりそうどう変えていくかで、とりあえず僕らもこの10年いろんな挑戦をやっていく中で、職人も最初ディオールのプロジェクトをやって、多分まだ半信半疑だったと思うんですね。ディオールのやって収めてるけど本当にこれ大丈夫なのかみたいな。でもやっぱりディオールが20都市目ぐらいにようやく日本に入ってきて、大阪とか銀座やるようにやったんですね。そこで職人連れてみた時にきれいに収まってるのを見たのと、やっぱディオールの人たちにもすごい綺麗なものを織っていただいてありがとうございますって、まさに褒められる、今まで褒められたことがあんまりない職人がですね、そうやってやることでだんだんやっぱ自分たちの固定観念が変わっていく。でこれをどういうふうに継続的に、どうしてもみんな固まる方に行っちゃいますから、ということがさっきの舗装スタディーズだったりアーティストとのコラボレーションをやっていくと。でただアーティストとのコラボレーションは結構やっぱハードだったので、さっきのテレジタ・フェルナンデスとも2年かけてっていうので、年に2回ぐらいやってる時があるんですけど、職人からもう頼むから心と体が持たないからちょっとアーティストとのコラボレーション年1回までにしてくれということで、そこからじゃあ年に1回までにしましょうということで、やってますけども、やっぱりそうやってでもやり続けていくことで、今はうちの工房にもいろんな普段の業界に交わらないような数学者とかプログラマーとかいろんな研究者が出入りする工房になることによって、今職人がプログラミング勉強しだしたり、またR&D やってたどちらかというとコンピューテーショナルデザインとかそっち領域のスペシャリストが細尾さん話があると、ぜひ職人として入社したいということで2年前にデジタル職人として入社してくれて、一緒にソフトウェアを今作っていったりとか、そういうことも今起きてますね。すみません、すぐ行きますんで、あれですね、やっぱりディオールとかグッチから認める、日本って外から外圧というか、ディオールが認めてるんだったらこれはちょっとって思う人も増えると思うんですけど、
それなんか110センチのあれを作ったからっていう割とさらっとおっしゃいましたけど、多分それだけじゃないと思うんですけど、そのグローバル展開、特にそういう大手ブランドとの提携みたいなことをやるのはどういうふうにきっかけを作って、どういうふうなこう形で広めていったんですか？そうですね、最初は本当に僕ラッキーだと思うんですけど、もともとは本当にひょんなことからで、2008年の12月にパリのルーブルの装飾美術館で日本の完成価値展という展覧会があったんですね。でそこで、それって2008年が日本とフランスとの国交150周年を記念したある意味美術館の展覧会で、そこで依頼を受けて帯を出品したんですね。この間写真にあった帯はそうなんですけど、で、僕らは美術館の展覧会で特に何かのビジネスのフェアではないので、何かビジネスになると思ってなかったんですが、多くの人に見ていただいたらいいな、そういう思いで出したと。ただこの展覧会は非常に好評で、翌年ニューヨークに巡回展になってですね、でその展覧会が終わった直後に1通のメールがニューヨークから来て、展覧会で帯を見たと。でこの帯の技術素材を使ってテキスタイルの開発を依頼したい。これが実はディオールのプロジェクトだったんです。なので本当にそこは偶然ラッキーだったんですけども、一方で2008年戻ってきてからとりあえず海外出て全然海外戦勝てずに負け続けていたわけなんですけども、やっぱそれをずっとやり続けていて、この幅では負け続けるっていう経験をさせてもらってた。なのでその話いただいた時に、やっぱりそれやってなかったら多分150の幅の食器を作ろうと思わなかったんですよ。もうこの幅でできないですかっていう発想になってた。ただやっぱりこれだとダメだって負け戦を散々やってるので、もうこれやめるかもうこれ乗り越えるしかどっちかしかないなって腹がくれたと。そういう意味では決して僕はそれ失敗だと前のは思ってなくて、次に行くための一つのステップを踏んでたのかなとも思うんですけども。ありがとうございます。質問のある方になるのか、まずはじゃあそっちからどうぞ。なんか今西陣はね、なんか美が最上の概念であるっていうのはすごいお話だなと思ったんですけども、やっぱりなんて言うんでしょう、細尾さんのその美意識とかセンスみたいなものがやっぱり素晴らしいからこそハイブランドに対して提案ができる、ただ単のサプライズじゃなくて、やっぱそこにやっぱ何か素晴らしいものがあるからこういうことができてるんだなっていうふうに私は感じたんですけれども、やっぱり細尾さんがやっぱり西陣のこういうお家にお生まれになったことで、なんていうんでしょう、単純に例えばデザインスクールとかに行くんじゃなくて培われた美意識とかセンスみたいなものってどういうものがあるのかな。なんかすごい単純に考えると、例えば生まれてから1000本以上なんか帯とかバーって見てると、もうマシンラーニングみたいにもう美の世界ピシッと出てくるとか、なんかきっと西陣のそのうちに生まれたからこそ持ってるセンスとか美意識ってあるのかなと思ったんですけど、その辺どういうふうに思いになりますか？ありがとうございます。実はですね、僕は家業を継ぐつもりは全然なくて、最初家業嫌だったんですよ。なぜならすごくコンサバな業界に見えたので、伝統を守るっていうことは変わらないことを同じようにやり続けることが守るには見えて、自分はそれ嫌だなっていうのと、あとも中学校3年の時にですね、セックスピストルズの「アナーキン・ザ・ユケ」という曲を聴いてですね衝撃を受けて、でそこからオリジナルのパンクバンドをやって、もうミュージシャンで行こうというところで、実はずっと音楽をやって、だんだんパンクバンドからだんだんジャンルが変わってですね、エレクトロニカっていう電子音楽を作って、やるみたいなところに行くんですけども、でもやっぱりそのクリエイティブっていうところをずっとやっぱり求めてやってきたと。でちょっとこれ喋ると長くなるんで端折るとですね、家業を戻ろうと思ったきっかけがですね、先代がですね海外に実験的に西陣織をやると2006年ぐらいから始め出したんですね。で全然事業にはなってなかったし、社内では多分その当時の社長の道楽だと思われてたんですけど、僕がその時東京にいてそれを見た時に、西陣織で海外で誰もこれやったことないなと。これやり方によっては伝統産業ってクリエイティブ産業になるんじゃないかなと思ったんです。でその頃やっぱ音楽でってなると、自分一人のクリエーションでってもちろんそれも素晴らしいんですけど、ある意味ずるいんですけど、西陣とか家っていうところの歴史を引き継ぎながらクリエイティブやれるってことで、よりレバレッジも効かれてるし、これってすごくクリエイティブことになるかもっていうところで、それやりたいと思って戻ってきたのが2008年っていう、そういう意味ではそうなんですけども、でちょっと最初のご質問に戻るとですね、やっぱり今までうちでも父だったり祖父だったりって結構やっぱり早い段階で新しいことをやっぱりやってた部分もあるんですね。それはうまくいったいかないって父の場合やってくれたから戻るきっかけにはなったけど、その時点ではまだ全然うまくはいってなかったし、でもやっぱりそういったある意味パンク精神じゃないですけども、やっぱ構造からやっぱ疑って
それがないんだったらやっぱ飛び込んでいこうみたいなところはやっぱり常にあったなと、うちの祖父の代も問屋業をやってた時に、西陣昔は前売り問屋後売り問屋ってあって、僕ら問屋西陣の前売り問屋でその後室町の問屋ってこう流通があったんですね。でも祖父の代にもこう絶対これからインフラも発達していくともう前後ろとかなくなってくるからもう最初にもう室町に行ってって、ある意味順番抜かしをしてその当時はもう業界から大ブーイングだったと思うんですけど、結果その形になったと、そういう部分でやっぱり常に、何のためにやるか、今僕らもこれ西のいいかどうかって言われた時にやっぱ何を軸にするべきかってちゃんとこれが未来につながっていくか、僕らはやっぱ若い職人を雇用して自分たちでこの技術を継承させて、でできる限り職人の地位を上げていきたいので、まだまだですけどよりいい条件、基本的にも当然フル雇用もするし心配なく物が作れる状況になるべくやっていきたいと。で将来はね本当にポルシェに乗れる職人をいっぱい作っていきたいっていうのは思ってるんですけど、そういうことをやっぱやっていくことが結局最後の答えになるのかなと。大抵こう文句言う人絶対やってない人多いんですよ。やっぱりこう何かこうなんだろうな、目の前のものの引力に縛られてる人がやっぱ多い気はしていてですね、そういう意味ではだからあんまりそういうねこれが西陣かどうかっていうのは自分にとっては結構重要じゃなくて、それよりも本当に未来が変わっていくのかそのためのアクションができてくるのかっていうのが結構大事なことかなと思ってます。なんか逆に自由なんですかね。なんかこうもう絶対自分はこう伝統を背負ってるから絶対外れないみたいな、なんかこう、なんて言うんでしょうね、こう逆にだから思いっきり自由にできるみたいな、なんかそういうのを感じますね。と思いますね。でやっぱここを全部語ってしまってこれだってなってしまう、じゃあ次未来の人がそれだっていう呪縛に縛られるじゃないですか。やっぱ余白を残してでもその姿勢とか方向だけでいいと思っていて、決して地図を書く必要はなくて本当にコンパスがあればそこが間違ってなければいいんじゃないかなと思うんですけど。ありがとうございます。コアがあるとね強いってことですよね。その美を上位概念っていうのがすごいなと僕も思ったんですけど、お話の中で燃えない、レクサスにつけるために燃えない開発とか、段ボールの代わりに使えるんじゃないかっていうとか、なんかいわゆるその今流行りのサステナビリティ系のことに貢献できるような、工業寄りのものっていうのもなんか開発して出てくることがあると思うんですけど、これからなんか前に進んでいくにあたってなんかそう美じゃないけども結構これいいなっていうのが出てきた時とか、その辺はどういうふうにこれからアプローチしていくお考えですか？そうです。結構そういうテクノロジーのものも含めて全部この大きくは美の中であってですね、その美ってその織物として美しいみたいな美もそういうミクロなレイヤーではあるんですけど、もちろんマクロなレイヤーで見た時にじゃあ工芸的な社会ってどういう社会かとか、やっぱりそういうところもちょっと考えている部分があってですね、結構八木さんでやってるゴーンでプロジェクトも工芸社会実現させていきたいねとか、工芸社会って何かみたいな議論もあるんですけども、でもやっぱりその素材とか結局やっぱ調和っていうのは結構工芸によって重要なんですね。素材は基本自然のものだし、僕らもこのクオリティ考えていくと糸の最終シルクの DNA になってくるんですけど、DNA だけじゃなくて結構蚕は桑の葉を食べるんですね。で桑の葉のクオリティも大事になるんですよ。だから僕は今桑の葉の専門家にもうちに来てもらって桑の葉も作って、で次桑の葉やりだすと土壌も大事になってくるんですよね。で次蚕のお腹の中の細菌状態も大事になってくるとか、結局地球こと考えていかないと美しい織物追求できないなってことになってくるというところで、だいぶなんか深いところまでジャンプしちゃったなって感じはあるんですけど、素晴らしい、ありがとうございます。ちょっとまた話が面白い話あると思うんですけど、これからのパネルセッションもありますので、またそちらでお話を伺うこととして、今日ひとまずは細尾さんに温かい拍手を。ありがとうございます。このままですね、パネルセッションに移りたいんですけども、まずは番匠さんの方から、セットシーンということで10分ほどのプレゼンテーションをいただいて、それからパネルディスカッションにということで、番匠さんお願いします。Hi everyone. How did you find this session so far? Yeah. Okay. Yes, so through three great speaker sessions, so I feel it's like a shower of inspiration. So there are a huge amount of the insightful perspectives and the ideas, and so through three of their stories, so we have explored
so the story of to hand weave and hand weave their histories with their family businesses. And I'd like to share about my family's case. So other example of my family is standing at the crossroads. We are facing the question whether we can provide and pass down our family's philosophy and legacy. So where is the switch? So just in TKD, insert a TKD. I found it. Okay, thank you. Yes. At the beginning, although I mentioned that today is no video game this afternoon, but I will touch a little bit on my family's story. This is me, so I am managing 3 organizations. So based on my family's, my family is a founding father of Nintendo, and these 3 organizations is based on my family things. And first one is Yamauchi number 10 Family Office. It's like an asset management company. And the second one is a family foundation. And the third one is a family holding company. And before explaining of what I'm doing, this is okay. I will get back later. Actually, you may be surprised to hear that Nintendo was founded in 1889. So before gaming, Nintendo's main product was traditional Japanese playing card, hanafuda, in Japanese. It's and my this man is he's a founder. Fusajiro Yamauchi. He established Nintendo at the end of the 19th century, and the right man, he's my grandfather. He transformed Nintendo business completely from playing card to gaming. And he created now represent Nintendo. This is my family tree, and so counting back from my the founder of Nintendo, so I'm the 5th generation. So through sharing my family story, I wanted to share the dynamics of Japanese family who who graduated from the original family business. So actually, my grandfather again transformed the business to he grew Nintendo to a pioneer of gaming company for global market. At the same time, he decided to put an end of family management because around 2000, Nintendo was in the first competition between Sony's PlayStation and Microsoft's Xbox, and he was in his early 70s. So he thought his next leader should be the person who has both capability and also the game creation and business management. But unfortunately, he couldn't the right person among family members, although my father contribute to the growth of the company, and my uncle created Nintendo USA, but both of two are not chosen as a next leader. So and my father already retired from Nintendo, and so and for my family, my grandfather Hiroshi and the Nintendo as family business. Two of them like a core for family members to unite and to make oneness. But
So after my grandfather passed away, and we graduated from Nintendo's management, so we lost gravity to unite. So so the power of oneness. So and moreover, the so Nintendo was run by my family until my grandfather as a my family's business, but I don't have a career to work for Nintendo. So then we are facing the question: so what will we do after graduating from Nintendo? But so so I think the most important part of the things for my family is to redefine what we are, and so through the research of my ancestors have done through Nintendo. So I'm doing. I started my family. I started my own company in 2020. So that is a family office, and so moreover, and before, sorry, so I need to add the information. So biologically, I'm grandson of my grandfather, biologically, but legally, I'm adopted son of him. So it may be, so sounds a little bit, unusual, but so on the paper, my father is my older brother. That means so my grandfather adopted me as his son. So when he passed away, I succeeded my grandfather's fortune with my aunt and my father. So 25%. So I was just 20 years old. So that what happened to me. And the most crazy thing was nobody knew that fact I was adopted. So before he passed away, so after his will was opened, so all family members realized, Banjo was his son, so and I was just university student, so I inherited his fortune, so that's why I'm standing on the unique position among my family members, and I understand my mission is to discover our new family's identity, so as an alternative one of the Nintendo family, because so we are not involved in the management today, but we are considered as Nintendo family. There are gap between Leo and so that's the recognition. So when we look at the next generation, we need to reinvent ourselves. So that's why I started my company to treat my family's asset and to create a social like a relationship with society, so sort of family foundation's activity, and also we are trying to embrace other companies' ownership, so for next generation. So that is what we are doing. Because today we don't have much time, so I will end briefly. But what I want to convey, so through my session, so there in Japan there are family dynamics, so for founding families who have to leave from their family original business has been significant. So but so today's three speakers so are so preserving their creativity and their to pass down, so in order to pass down to the baton to next generation. So I think the comparison between three next leaders and my challenge will be the more meaningful to figure out what's going on in Japanese culture. Anyway, so let's begin the panel. So to invite the three today's speakers. So thank you very much for listening to my part.
They're my daughter. Yeah. So yeah, thank you very much, three of you. So it's very inspirational. So the session. So I'm very happy to have this opportunity with three of you. So I want to kick off the panel with a question. So to every speaker, so the first question is what are the core values you simply cannot change for your business? That means the one that if removed will make it no longer so no longer truly yours. And so in Japanese, なんかこの、もしこれ変えちゃったら舗装じゃなくなっちゃうみたいな、そういうことがあったらぜひ。じゃあ最初に、僕からですか。はい。ありがとうございます。すみません、日本語で探していただきます。これ多分DNA が舗装の DNA って何なのかって話だと思うんですね。でこれはつまりは僕は西陣の DNA って何なのかみたいなところだと思っていて、実はこのコロナになった時にすごいそれ考えたんですよ。僕2020年社長になったんですけど、もともと2020年になるって決まってたんで、コロナがあったからなったわけじゃなかったんだけど、なったらコロナになってたみたいな感じでもうなんか全然海外出張いっぱい行ってたのになくなって、もうただでさえ多動症みたいな感じなのにもうなんか動くとこなくなっちゃったみたいな。でやっぱ不要不急とかになった時に、着物とかその美しいものの優先順位って圧倒的にその初期の頃低かった中で、これってなんか意味、自分の会社の意味って何だろうって、つまり DNA って何だろうなってことを考えるようになっていったと。でそうなった時に、西陣の歴史を紐解いていったんですね。西陣史とかいろいろあって、でそうなった時に最終的にやっぱ思った DNA が3つあるなと思っていて、1つはさっきお話した美ですね。美を常に最上位に置いていく。美っていうのもある意味問いを立て続けるっていうこと。何が美しいのか何が未来なのかってことですね。でもう一つはですね、協業。西陣ってこう20工程の協業っていうのもそうですし、やっぱりその人と、フラットなしかも協業なんですよ。リスペクトと本当に対等なヒエラルキーの協業ではなくて、そういったやっぱ協業によって美を求めていく。そして3つ目が革新。この美と協業と革新、この3つのトライアングルというところがやっぱり西陣の DNA だなと。ですから今さっきお話した舗装スタディーズとかやってることも基本的には美と協業と革新の物語の話で、常にそこに自分たちに美と協業と革新があるかということは問うているというところで、はいでございます。So, how do you look at this question, 高さん？すみません、日本語でお願いします。僕はなんかその茶筒を作り続けることっていうのがKaikadoのことだと思ってて、で茶筒を作り続けることってどういうことかというと、おじいちゃんの頃ってこうシューッと開ける感覚がもっと硬かったんです。全く同じ形なのにもっと硬かった。なぜかというと、お茶筒の一番上と一番下を持って開けるのが一番開け閉めしやすいっていうのをその頃の人は知っていた。今の人に茶筒を渡すと大体横からこう掴んじゃうんです。で開けようとする。そうすると開かないんですよ。一番上だけ掴むと歪まないのでスッと開く。でも横から掴むと開かない。でも今の人がこう横から掴んだとしても気持ちいいと思ってもらえる緩さに僕たちは今調整してます。だからその今の人が気持ちいいな心地いいなって思ってもらえる茶筒を作り続けること。それは中に何を入れはるか、大事なものは何かっていうのはそれぞれの人によって違うと思うんですけれども、それの気持ちいい心地いいっていうことで使ってもらえるものを日常の中で使い続けられるものを作り続けることっていうのが多分僕たちがやっていかないといけないことかな。そうするとおのずと注文が来て作り続けられるので、前のやつも修理することができて、ずっとそれをサイクルを作り続けられるんじゃないかなって思ってます。どうしよう、日本語でいいかな。じゃあ自分も日本語でお願いします。そうですね、うちの祖父が言ってたんですけど、伝統と革新がなんていうかあると。で父がよく言ってるのが、変えてはいけないものはないと。でなので2つ完璧にその逆サイのことなんですけれども、まずは変えてはいけないものはないっていうことと、あとは同時に
お菓子屋であり続ける、作り続けるっていうことがあると思ってまして、例えば、トラヤはすごくその皇室の行事のお菓子をずっと作ってるんですが、1月1日には花びら餅、ひし花びら餅というものがあります。うち、これもともとは京都の川端銅器さんというところのが作ってたって話なんですが、うちも200年以上皇室に納めてるんですけれども、そもそも日本の歴史の中で狩猟民族だったところから農耕民族に変わって、昔はハンティングしたりフィッシングしたりしてたところを何ですかね、稲作を始めて、で、米が育って出来上がって、新滑祭っていうそれを、豊作を祝う儀式みたいなのが今でも皇室に続いてるんですが、1月1日の花びら餅はその、お餅を、出来上がったお米で作って、新年を祝うと。であと他にありますのは、例えば5月5日に、柏餅っていうのを作るんですけれども、柏餅っていうのは柏の葉っぱをこうくるむんですが、柏の葉っぱっていうのはその新しい芽が出るまでずっと古いのが枯れて、で枯れたのが一年中あって、それからこう新しいのが出て古い葉っぱが落ちるんですね。それはその代々こうなんというか家が続いていくっていうことをすごい大切にするっていうことを象徴しているようなお菓子でして、やっぱりこういうのっていうのは日本の歴史の中で作られてきたものが徐々にずっとこう繰り返されることによって、文化だとかになっていっているということで、やっぱりそういったものをもちろんその今の新しい時代で新しいものが生まれてくることはいっぱいあると思うんですけれども、その昔のその何ですかね、豊作が良かっただとか、なんというか子供は昔はもっと全然死んでる確率が高かったところがちゃんと続いてってよかったみたいな、みんなのそういうこう祈りみたいなものだとか願いっていうものがちゃんとお菓子に込められているみたいな、ただただ単純に作ってそれが儲かってよかったではなくて、そういうこう人の営みだとか自然とのつながりっていうのを伝えていくっていうところが、うちの中ではあるのかなと思ってます。ありがとうございます。このまま日本語でやっちゃいます。じゃあちょっと個別に質問をお聞きしていきたいと思うんですけど、八木さん、こうプレゼンテーションの中であえて茶筒をデータ化しない、企画を決めない、それはその日だったりとか、もしくはその世代がその茶筒っていうものに固定化しないというか、こうそれぞれ自分たちで定義づけていくっていうことができるという意味で、そのデータとか企画化しないっていう話で、ただちょっとこのやや意地悪な質問になっちゃうかもしれないんですけど、それはもちろん作り手としてはその価値観がある中で、一般の、もちろんその買われるユーザーの方、カスタマーの方からすると、機械で作った茶筒とそのハンドクラフトで作った茶筒ってなかなか見分けがつかないと思うんですけど、こういうその買う側の視点に立った時にどういったものがそのハンドクラフトのコアバリューだと思いますか？機械で削り込んで作った茶筒とかもあるんですね。で僕もそれ買ってみたりとかしてて、であといろんな人に見せたりした時になんか落ち方が違うっていう、すごく逆に精密すぎてすごく同じようにスーッと落ちていったりとか、開けた時に同じようにこうスッと開けられるんですね。それって僕らからするとすごいことなんですけども、使わはる人からすると均一すぎるって言われて、その均一すぎるのが逆になんかちょっと気持ち悪いと、もっとちょっとだけ違う、ちょっと落ちていくのがたまにカタってなるぐらいの方がなんか心が落ち着くみたいなことを言われたことがあって、すごい面白いなと思うんですけど、その不完全性というか、インパーフェクトネスというか、そういったものに買う人が価値を見つけたりとか、もしくはその不完全性の裏側にある職人の今までの研鑽の時間だったりとか、そういったものに価値をつけてもらえるっていう言い方はどう思われますか？あると思います。実際その不完全完全なものを作ろうとしてギリギリできないから八木さんのやつを買うって言われたんですよ。それに向かってものすごい努力をしててギリギリできてないけど、ほぼ完璧なものの方が完璧なものよりも落ち着くって言われて、だから僕はそれを買うんですってある友達に言われたことがあったので、その
本当に茶筒の性の部分ってこう、継ぎ目があってまっすぐなように見えるんですけど、まっすぐじゃないで、本当にギリギリまっすぐになってるかなってないか分かんない、そのギリギリの 99. 点何ポイントにちょっとだけ欠けてるところっていうのがなんか人間として落ち着くんじゃないかなと思ってます。そこを残すことによってそこに使う人が最後に自分を入れ込むことができるんじゃないかなと思っていて、自分を入れ込むことができることによって初めてそのものが使わはる人のものになるんじゃないかなっていうふうな感覚で僕はものを作っているので、なんか完璧すぎるものじゃなくていいんじゃないかなっていうのは決して手を抜いてるわけじゃないっていう言い訳だと思ってください。だからその職人が作ることの価値みたいなところで、つなげて三津君に質問なんですけど、そのトラヤの銀座の店舗で本当に美しい店内の空間で職人の方が生でお菓子を作ってそれを提供するサービス、なんかちょっと違ってたらあれですけども、本当高級寿司屋さんみたいな、そのすごいこうエクスクルーシブな体験だと思うんですけど、こういったものをこうサービスとしてやろうと思ったこうきっかけとか背景みたいなのは、やはり、細尾さんとも八木さんとも一緒だと思うんですけど、やっぱり究極のおいしさを和菓子の場合だと求めていて、でお菓子ってやっぱりこう結構ポーションがちっちゃくて、でしかもその一つにかけられるその金額って限られてて、で喫茶とかカフェになるとどうしてもその普通座ってなんですかね、こう1,000円2,000円のもの、コーヒーだとかお茶とかお菓子に3,000円4,000円くらいで成り立つのってすごく難しいんですよね。でだからお菓子屋って大体こう日持ちがそこそこするものをある程度の量作ってそこそこ売らないと、生計として成り立たないんですが、やっぱりこうその、単純な食べ物として見た時にその、出来たての瞬間がやっぱり美味しいものってあって、でだけど出来たての瞬間を食べていただくってそのなかなかできにくいとか難しいんですけど、やっぱりそれを達成したいなっていうのが非常に大きくあって、その場では焼き菓子だとかどら焼きってパンケーキみたいなものをその、あんこで挟んでっていう話なんですが、それとかをその、置いてちょっと日持ちをさせるっていうのとか生地になじませるのもすごくいいんですけど、やっぱり出来たての美味しさがあって、でそれをやっぱり目の前で体験してもらうっていうのはすごく価値があることかなと。ともかく美味しさを最高に追求した時に何ができるか、先ほどお見せした雪餅っていうお菓子も本当にこう数時間で状態が変わっちゃうので、普段店では売れないけど、その場だったら、その場で作ってその場で出せると、そういうこうお客さんの美味しいっていう体験を最大化するためにやり始めました。その食っていう体験がこの食べて完結するものだからこそ、そのなんかその時間のセンシティブさみたいなのありますよね。そうですね。で本当はレストランもなんですけど、やっぱりすごく羨ましくて、大体料理屋さんで一つのコースが全部出てきた後にデザートが出てくる時のデザートってやっぱり和菓子屋が普通のお菓子屋が作りにくいようなデザート、もう本当に瞬間的に終わっちゃうようなお菓子を結構作って、でそこになんとなくちょっと自分の中のなんですかね、コンプレックスもあったりもして、でだからレストランっていうところもそうだったんですけど、やっぱりその出来たてとか、細尾さんはそのプレゼンテーションの中でもその手仕事だったりとかその技術ってところはすごい何度もこうメンションしていただきましたけど、ちょっと別角度からの質問で、その細尾さんが今お仕事されてるラグジュアリー業界ってなんかすごいこうジレンマの中にあるというか、というのも本来のラグジュアリーってやっぱ希少性で、それは地域だったりとか技術だったりとか、こういうその手に取ることが難しい、手に入れることが難しいというのがラグジュアリーの価値だとした時に、今のラグジュアリーブランドってどっちかというとそのラグジュアリーさを担保しながら、でもこう裏側ではある程度こうサプライチェーンを改善してみんなの手元に届くっていう、なんかこういうその2つちょっと違うような性質をやろうとしてるというのが僕からすると見えるんですけど、その実際にその今、西陣織はそのやっぱ時間かかるじゃないですか。作るとなるとやっぱものによっては半年とか1年とかかかると思うんですけど、そういうその希少性を維持している細尾から見た時に、
このなんかラグジュアリーブランドのトレンドだとかでこういうの、こういう、その業界全体が抱えているジレンマに対して今後でも成長もしていかなきゃいけない、ここどういうふうに向き合おうと思ってらっしゃるかとかって聞けたりしますか？ありがとうございます。でもまさにそこって本当にラグジュアリー自体も、美が変わり続けると同じで、やっぱり時代とともに何が贅沢かって変わってくるっていうことだと思います。でやっぱ美の感覚は今って本当にただ美しい織物とか美しいものがラグジュアリーかと決してそうではなくて、でもその背景に誰がどういう工房でどこで作ってっていうやっぱりその人のことも想像したいし、またどういう環境でってことはどういう地球環境との調和の中で作っているのかっていうことも全部問われる話、もっと言うならばどういうエネルギーでっていうところも含めてやっぱやっていくってことになってきてるのかなっていう、そこはすごく思います。なので当然エルメスとかもやっぱりそういった部分での、僕らもこのものを収めるときにどういうじゃあ環境のとか人権のとかですね、工房のレポを出してほしい。結構日本やっぱりそこ遅れてはいるんですね、すごく。で僕らもやっぱそこがあるので、もともとやっぱり西陣において非常に西陣の工房の中でもみんな相手のサプライチェーンのみんな顔が見える人たちのなので比較的そこはやりやすいんですけど、視力とかやっぱりそういう方には触れてきてるなと。だったらもう徹底的にやってやろうということで、それで今ちょっと B コープももうアプライ今出してですね、今年取る高校で行ってますし、今うちで扱ってる視力も全部ゴッツ認証の視力に全部切り替えて、それは中国からのゴッツ認証のやつなんですけど、ただこれを今単語で作ったものに最終的には自給自足に変えていく。でエネルギーも今完全に再エネに変えつつ、今自分たちで発電もして自家発電比率を高めていくとか、僕もただ やりだすとオタクなので徹底的にやりたくなるんですけど、でもやっぱそういった中で作られているもの、当然原価としてはそういう部分でコスト上がるんですけど、当然もそれを一つ価値として、その分ね納める値段をちゃんと調整していけばいいなというところで、美の在り方って変わってくるなって。でブルネの口でないですけど職人の尊厳とか、そういったものをどういうふうにやっていくかっていう。ただ結構難しいのがやっぱりそことラグジュアリーの大きいブランドになってくるとマーケティングとかがオーバーラップして、どっちが本当でとか完全嘘本当でもない間のグレーもあったりして、そこは本当にそういうジレンマを抱えつつあると思ってはいますけども、でも流れとしては確実にそういう流れになってきていると、使ってるやっぱり消費者の人たちの感覚も明らかに変わってきてるというか、要は気はしますけどね。なるほど、ありがとうございます。どうしても我々もビジネスをしているという中で、資本主義的にというかしっかりと売り上げも立てていかなければいけないけど、資本主義を追求すると、そのグロースっていうのが何を意味するかっていうことだと思うんですけど、グロースイコール拡大エクスパンドなのか、それとも探求というか、まさに皆さんがこの食だったら一番おいしいものを提供したいっていうことだったりとか、茶筒であれば常にその日その時代に合った一番気持ちいいのを探求したいってことだと思いますし、でまさに細さんはいろんなプロジェクトを通して技術の探求やられてますけど、このグロースって言った時にそのバランスを三者皆さんがどういうふうに捉えられてるかってところをもちろんビジネスとしての拡大という部分と探求っていう部分、これは相反するものでもない気がしていて、ここら辺の見方をお伺いして、その後もしこの会場の皆さんで質問ある方いらっしゃったらお話を伺いたいなと思うんですけど、ちょっとやや哲学的というのは難しいですけど。じゃあ自分から自分がよく話をするときに尊敬しているお菓子屋さんの中に一つに亀屋伊織さんってあって、400年以上干菓子をオーダーメイドで作ってるんですけど、もう作ってる人が山田さん当主一人だけで、400年も続いてる会社が最高の評価を得てる中で一人でしか作り手がいないっていうのはちょっと自分の中では相当衝撃で、もう本当にその規模感はすごく大事なのと、でも一方で規模感じゃないと思ってます。で自分の場合はもう受け継いでる段階での例えば店舗が80店舗あったり工場がこういうものがあったりっていうのがあるので、やっぱりそれを突然なくすわけにもいかないですし、やっぱり今の中で何ができるかなということを考えるのと、あとはクオリティを最大化するためにもう技術の研鑽もそうですけど、やっぱり資本があってできることっていうのはどうしてもあるので、それをなんというか
言い訳に美味しくない他のところより美味しくないものを作らないようにはしたいというか、なんというかなんですかね、最高に美味しいとか価値があると、自分たちが誇りを持って出せるものをやっぱ出し続けるっていうことが大事だと思うので、答えはないとは思うんですけど、なんかそんなようなことを考えてます。なんか開花堂はどっちかというとこう大きくなっていきたいっていうよりもできるだけちっちゃくいたいなってなんかずっと思っていてて、でちっちゃく細く長くちっちゃく長く入れたそのグロースの方が未来に伸びていけばいいのかなって僕はちょっと思ってるんですね。こう大きくなるこう大きな会社とこれを一本の糸にしてずっと伸ばしていったらこの高さは低いけどもすごく中に伸びてる。でもそれは重ねると同じだけの価値になるんじゃないかなと思っていて、だからそういう意味ではなんかうちは多分こっちにこう見せるよりも細く長くどれだけ見せれるかっていうのを僕は今は思ってます。なのでなんかある、ポストカルティーズさっきご紹介してた紅茶屋さんに行った時にいっぱいいろんなことをやった年があってその時に言われたのが「タカちょっと来い」と「お前あんまりやりすぎるな」次の代がやれなくなるって言われたんですよ。その時にハッと思ってそうかとこう自分の代でいかにこうバーッとなるかっていうことも大事かもしれないけどそうじゃなくて次の代に残しておいたりして先に伸びることっていうのも一つのグロースなのかなってちょっとその時に思いました。そうですね、僕もやっぱりこうやりたい世界 B の逆算で、ボリュームとか決まってくると思うんですね。でそれでいくと今もうちょっとやりたいことが今シルクの養蚕とか一次産業の構造自体やっぱ変えていきたいみたいなところになってきているのでそれなりに資金いるなというところに直面しています。そういう意味では思いとしては見えるところでやっていきたいという思いがあるんだけどやりたいこととしては例えば今工芸がどんどん工芸社会ってどう作れるかとかで、僕の織物でいくとやっぱりそのシルクとか原材料のところまで美を追求していく中で行こうと思うと養蚕やろうと思うとそのロボティクスの開発とかなってくると結構お金もいるしちゃんと資本政策も考えていかないと詰まってくるしみたいなこともあってただ自分がやっぱりやりたいところっていうのは、そこにやっぱり挑戦したいというところであります。で、そこってひょっとしたら挑戦しすぎて会社壊れてしまうことがあるかもしれないがそのリスク背負ってでもやる価値というか人にそういう変人がいた方が、日清の歴史も誰かやっぱりこう船行って沈んでしまった人もいるけどもやっぱりその人に挑戦があって次がありますよね。だからそういう意味ではもちろん会社も社員もいるしちゃんとそこ守っていく責任はあるんですけどやっぱりそこの挑戦というところは誰かしてもいいんじゃないかなというところと、自分も多分セックスピストルズのパンクバンドからスタートなのでやっぱりそのちょっとマイノリティのカウンターカルチャー精神で、いけるところまでバランスはもちろん取りながらいきたいなとは思うんですが挑戦したいなと思いはあります。なのでちょっとやっぱりもう少しインパクトとか追っていくにはもう何段階かちょっと段階踏んで大きく動かしていきたいなとは思ってます。ありがとうございます。なんか皆さんのお話を聞いてふと思い出してたんですけど僕の友人のお坊さんがもうなんか20代目ぐらいのファミリーではないんですけど20代ちょっと割愛しますが、とりあえず20代目ぐらいのお坊さんがおっしゃってたのがこうやっぱ各代が点なんだと。でその点と点の間にこう線を引くとその寺のアイデンティティっていうのが見えてきた時に自分の点をどこに置くかだから必ずしもその今までの先代たちの間の線の上に自分の点を置く必要はなくてで自分がちょっと外れたところに行くとまたそこのこう平均値が変わってまた寺のアイデンティティができるみたいなお話があって、今細尾さんまさにおっしゃってましたけどこうちょっとこう外れ値じゃないですけどなんか攻めたところに点を置くことによって細尾っていうのがまた変わっていくみたいな話はなんかこうマルチジェネレーションな皆さんだからなんか言えることなのかなというふうに聞いてて思っておりました。ありがとうございます。なんかせっかくの場なのでもし会場の皆さんに、質問ある方いらっしゃったらもちろん英語でも日本語でも構いませんのでどうぞお願いします。ラグジュアリーってお話をされてたんですけれどもアメリカにいてすごく感じるのがやっぱりこうソーシャルディバイドっていうんですかねやっぱりこうトップ 1% にものすごい富があってもうラグジュアリーマーケットってもとにかくタックしてとにかくその人たちから金引っ張ろうみたいな
ころになっちゃってて、あとの 99% はどんどん貧乏になってて生活が貧しくなってるみたいな状況なんですけれども、なんか私個人的にすごい日本って素敵な国だなと思うのは、まだやっぱこうミドルクラスの生活の豊かさみたいなのがすごく残ってるなっていうのが私がすごい好きなところで、例えば茶筒とか高いんだけど買っちゃって、でも一生使うから実はリーズナブルで、でもこれ毎日も一生使うから僕の毎日の生活いいんだよねっていうセンスがすごくあるし、日本ってなんかちょっと今日はいいことあったからトレーさんにやってお菓子買って食べたら幸せみたいな、そういうことをなんかミドルクラスがまだまだ楽しんでるみたいなって、そういうところがすごい好きなんですよ、日本の。でそういう願望も込めて、なんかやっぱりでも皆さんそうは言っても日本もやっぱそうソーシャルチェンジみたいなのがやっぱり迫ってきてて、海外みたいになんかこれからの自分の未来の日本の、日本より世界のお客さんっていうのを誰だと思ってらっしゃいますか？なんかやっぱ超富裕層に振ってすごいラグジュアリーなものを作ってっていうのも一つの考え方だと思いますけれども、なんか誰をお客さんにしていこうっていうふうに思ってらっしゃいますか？はい、じゃあいいですか。なんかラグジュアリーってどちらかというと結構マインドセットだったり、そういうところだと思いますし、あとは共感ができるかできないかっていうところはその同じラグジュアリーでもいろいろあるんじゃないかなと思うんですよね。分かりやすい日本の例で言ったら、それこそ茶の湯の千利休っていうのは秀吉に切腹させられたわけですけど、秀吉は金の茶室を作って、一方で千利休はなんていうか二条の茶室、でそのコンセプトが、日本のラグジュアリーの頂点であるみたいなところがずっと何百年もやっぱり続いているっていうのは結構その日本人の精神を表していると思っていて、別にトラヤとか、もちろんその最高に美味しいものを作る時にどうしてもクオンティティとか減ったりとかした中でそれが値段が上がってしまうっていうことは現象的にはありますけど、別にそれが誰のものっていうよりはその価値観を喜んでくれる人に召し上がっていただけたら嬉しいなと。だから別に大統領が来てくれなくていいかなって来ていただけたらそれはそれで嬉しいんですけど、それはそれで嬉しいんですけれども、なんか価値観がもう結構民度が高いっていうのは嫌な言い方だけど、やっぱりこうミドルクラスの人でもみんな俳句読めちゃうみたいな、なんかすごくこうカルチャー的な要素がやっぱり強いっていう、やっぱりだと思います。でもミドルクラスもそう、ごめんなさい、だからちょっと話それちゃってるかもしれないですけど、ミドルクラスだけじゃなくてもうそんないろんなクラスの中にそういう感覚値を持っている方がいて、それを一緒に共感できたら嬉しいし、それが共感できなかったら別にそれはそれで、それが問題あるわけじゃなくて、ただ not for everybody っていうか、なんかっていうのはでもその価値観ごとやっぱりこう海外に広めてきたら、なんかみんなが生活そうしたら関係なくなんかみんなが暮らしの中で本当に豊かに暮らせるみたいなのが、一緒になんかこうねリストできたらいいなと個人的に思うんですけど、すいません、なんか私が方の質問なんか皆さんにとってのそれはもうクラスとか関係なく、なんか毛の日日常の最高級でありたいなと思っていて、日常をなんかこう少しちょっと心地いいなって思ってもらえるところがうちの茶筒であればいいなと思ってずっと思ってます。なんかそれが、たまにね晴れの日しか使わない茶筒で銀の茶筒とかもあるんですけど、そういうのもあるかもしれないけど、どちらかというと毎日なんかこう開け閉めして、で本当はさっきみたいなこういい色になっていくんですけど、その電子タバコの入れ物作って友達にあげたら、友達使いすぎて色変わんなかったっていう人がいるぐらい使ってくれる人がいたのでなんかそれを見た時に本当になんか嬉しいなと思ったっていうのがあるので、なんかそんな毎日の中でちょっと心地いいなぐらいがいい、僕はなんか僕の代はなんかそれでいいかなと思ってます。もうそうですね、僕やっぱり西陣にはどちらかというと晴れの日のものっていうところで、やっぱり決して安くはないし高いものではある、だからこそも晴れになり得ると、やっぱり美しいものって本当にある意味人の性を超えて、本当に着物帯なんかも親から子で代々受け継がれていく、正倉院の切れだってもうすごい時代が多分美しいからこそ大事に受け継がれていく、そういう意味ではそうなったものの価値って、じゃあ仮に100万円って高いけど、じゃあそれが300年受け継がれる100万円ってどうなのかっていうこともあると思うんですね。だからそういう意味ではやっぱりその晴れを作っていく、やっぱり人間やっぱ晴れ時計ってあるみたいに祭りはすごい大事だと思うんですね。でそれがあるから昔の人も頑張ってきたしという、
そういったところのやっぱピークのところを自分たちは美っていうところで作っていきたいなと思いますし、でもそれは毛があるから多分本当にお金持ちの人はもう多分イーロン・マスクとか毎日晴れの暮らしてそれはそれでまたなんかあると思うんですけどでもちょっとそこ僕も体感持てないんでちょっと分かんないですが、でもやっぱりそういった晴れっていうところがやっぱ大事な部分かなというところは思います。ジャスティン・ビーバーさんがうちの缶いっぱい使ってくれてるらしいんですけど、あ、そうなんですか。全部ウィード入ってるらしくてそれ方も彼にとっての日常なんですけど一切 PR に使えないなっていうふうに思ってましたありがとうございます。ありがとうございます。I just want to say thank you so much for coming. And we're here in Stanford University at the center of Silicon Valley. We hear so much about AI replacing human capability. We talk about business efficiency, like removing the human, and we love to hear. It was such a great opportunity to hear the ningen kusasa, like very the humanness of 450 years and like many generations. So thank you very much for coming all the way. And my question is for someone like myself who is born and raised in Japan but came to outside of Japan, and what are the messages for you, for three of you, each of you, as a person who is passing on the tradition, the craftsmanship, the mindset, and philosophy for someone who is transplanted outside of Japan? What can we do to carry on the philosophy of the Japaneseness? What are the advice for some of us living outside of Japan? あれ日本語でいいかな。そうですね。なんというかどんどん物事はそれこそ100年200年って長さを経っていけばすごい変わっていくので、今自分洋服着てますし、なんというか、でももしかしたら着物に戻るかもしれないし、アメリカなんて本当に特にすごく新しいものを作っていくことが素晴らしい国で、やっぱり同じことをずっとやってたらできないようなことをどんどんやっていくような素晴らしい国だと思うので、もうDon't think, just feel みたいな感じじゃないですか。なんか自分の思うがままにっていう感じがいいような気はしてるんですけど、でもこうやって日本の関係のことを聞きに来てくださったりとかで何かしら感じているものをいただいたものを消化していただくとかそういうのもあるのかなと思います。ありがとうございます。僕は6代目なんですけど、皆さんも多分何々家の何代目とか人類の何代目だと思ってて、でその中ですごい大事なことで僕は思うのは違和感がすごく大事だと思う。いい違和感にもいい違和感と悪い違和感があって、悪い違和感の方にはいかないようにしてればいいかなと思う。でもいい違和感っていうのもあって、それはなんか自分を変えていったりとか進んでいったりできる違和感があるなと思っていて、その違和感はどうやって作られるかっていうと、自分を育ててきた環境であったりとか、なんかその国宝の中でいうともしかしたらそれは血が作ってきたのかなとか、そんなことをずっと最近考えてるんですけど、そこから出た違和感っていうのにもう少し目を向ける、心がどう動くのかっていうことに頭で考えるんじゃなくて、心がどう動いて違和感を感じるのかっていうことに目を向けてもらえると、なんかもう少し違った世の中になるんじゃないかなと僕は思ってます。ちょっと答え間違ってたらあれなんですけど、でも基本的にやっぱり日本らしさとかってあるんですけど、とはいえ結構曖昧ですね。やっぱり織物ももともとは中国からやってきてる、シルクロード渡ってきてっていう、僕ら国境できる以前からもうそもそもね、明治以前なんかはそれぞれ江戸とかある意味それが国だったみたいな話なので、何をもってアイデンティティとするかみたいなのはあるんですけど、ただ間違いなく言えるのはその工芸とかそのものづくりとか美を求める心は国ができる以前から常に人々にあったということがあって、僕すごくやっぱり工芸とかその美とかっていうものってすごく本当に世界平和に貢献するなと思ってるのはまさにそこなんですね。結構本気でノーベル平和賞って工芸が取れたらいいなって話はよく八木さんともしてるんですけど、そういう意味では本当に、そういうものっていうところをやっぱりベースに置きながら、もちろんそれぞれ自分がどの土地でとかっていうところはもちろんストーリーとして大事ですし、そこもねリスペクトしていく、染色はその土地のやっぱ風土とかそういったものを生かしてものづくりしていくので、ある意味、その土地とのコラボレーションでもあるし、歴史とのコラボレーションでもあるので、決してそれは無視するものではないんですけど、一方でやっぱりそれは共有できるものだし、美
欲しいものっていうものはやっぱり国境時代を超えていくものかなとは思ってます。はい。今日はありがとうございます。多分皆さんその伝統を託すっていう、すごい難しいお仕事と、経営者っていう仕事を2つ同時に行わないといけないっていう、結構バランス感覚が大事になってくるポジションにいらっしゃるのかなと思うんですけど、その時に先ほどおっしゃってた短く太く成長と拡大をハイスピードで求めるっていうよりかは、細く長くやっていくっていう経営指針とか、今おっしゃってた利益とか、そういうものよりかは世界平和につながるような経営判断を行うとか、そういういろいろな思想がある中で、どういう思考があって今の経営指針とか先ほどおっしゃってたコンパスみたいなところに行き着いたのかっていうのを聞きたいなと思いました。ありがとうございます。じゃあ自分から自分はその、和菓子を美味しくするためには原材料が美味しくなるべきであって、それが例えば小豆って今日本が中心なんですけど、世界に広がるといいなと思ってアフリカで小豆を入れたいと思ってアフリカ行ったんですけど、でアフリカとかだとやっぱりまだ産業とかがそこまできちんとしてなかったりして、お金の入る道が少ないから、じゃあもし小豆をそこで育ててもらってそれを日本で売ったりしてたり世界で売れば、その人たちにお金が入るみたいな思って、で、農村地行くと何ですかね、もう子供たちいわゆるすっごい笑顔で、もう本当にピュアで、この人たちもう世界一幸せなんじゃないかと、そこはなんていうかちゃんと食べ物がきちんと食べられる場所で。で一方で都市部行くともうなんかこうもうその本当にロブしに来るっていうか、なんですかね、こうお金出せみたいないう体験とかあって、お金が入ってくると人間の心汚れるなってその時すごい思ったのと、あと環境問題でもすごく思うんですけど、なんかそのなんだろうな、結局は人間の生きる環境問題っていうのは、もし仮に地球環境が全部変わったとしてもゴキブリは生きてるだろうし、仮に地球が爆発しても別に銀河にとっては何の問題もないし、だから環境問題言うけど、結局全部人間の生きる環境問題で、人間なんてめちゃくちゃエゴイスティックだなって思ってたんですよね。でそれある人になんか日本にノーベル賞を取ってる、アルゴアさんとか、あとは、モハメド・ユヌスさんとかを連れてきてる人に話を聞いて、なんか自分環境問題とか言ってるけど、すごい全部人間のエゴだと思うんですけどどう思いますって話を聞いたところ、君の言いたいことは分かるんだけど正しいことしてるとか正しくないことしてるっていうのはあるじゃんと、例えば極端な話、相手を痛めつけたりだとか、なんか相手に対して良くないことしたら悪いことしてるって思うでしょって。でそれでじゃあ自分がいいって思うことをしてることを疑ってどうすんのって言われて、なるほどと。でそれを思って自分がその海外に小豆持ってきたいって、最初は偉そうなこと考えてたんですけど、今はもう単純にもう自分が食べたいやでもういいなって思っていて、もちろんそのダメな時はダメだからダメなことはもちろんしないですけど、ちゃんとしたステップを踏んでいったら、それっていうのは結果的に世界のものに人に食べてもらったら素晴らしいものを食べてもらえて美味しいハッピーだっていうことが世界平和につながるかなみたいなふうに思っていて、なので感覚を大事にしております。はい。なんか答えが一つじゃないと思ってて二項同体っていうか、グレーなの白と黒じゃなくてグレーのどれぐらい濃いグレーかっていう中で僕たちはずっと動いてんじゃないかなと思うんです。それはもしかしたら日本っていうところに生まれ育ったからそう強く思うのかもしれないんですけど、どっちかが正しいってないな。でいろいろ人生振り返ると、あっち行ってこっち行ってずっとやってるうちのこの中心が自分が本当にいいなと思ってるところだったような気がしていて、だからその二項同体のまんま自分の中で認める経営っていうのも僕の中ではそれをやって、だから結構ね分かりにくいって言われたりもするんですけど、結果なんだかんだやってこれてるので、なんか僕はこのまんま進んでみたいなっていうふうには思ってます。だからおじいちゃんが正しかった、親父は大体次の代って違うことするじゃないですか。結果絶対どっちも正しいなと思って、別にどっちでもいいのかと思ったっていうのがありました。はい、僕も
まあやっぱりもともとパンクバンドがやっぱカウンターカルチャー好きだってなんでだろうなと思うんですけど、結局よくよく考えたら父も祖父もまあまあそういうちょっと既存の、まあ、その頃メインストリームのもの違う動きしてるんですね。で結構まあそこがなんか好きなんだなと思いました。でそうなった時に工芸って完全マイノリティなので、これ完全にもうマイノリティからのカウンターカルチャー、ある意味工業とかもうちょっとこう資本主義とその工業のダーンといってるすごいスピードとパワーのあるものに対してずっと端に追いやられた工芸のどういうふうな逆襲の物語ができるのかみたいな。でやっぱり100年前遡ると柳さんがいて民芸運動スタートしてウィリアム・モリスがいてジョン・ラスキンがいてみたいな話になるんですけど、でやっぱその100年前でやっぱり押し切られた。でもこれ今こちらがもう本当スター・ウォーズじゃないですけど、僕ら今ちょうどこのメインストリームにダース・ベイダーに戦えるんじゃないかみたいな、なんかそういう物語の中で今想像してます。であとは美しい織物って考えた時にやっぱりこの織物を追求していくと物の美しさって最初行くんですけど、もちろんそれもやるんですけど、じゃあその素材のやっぱり追求にもなってきて、さっきお話したみたいにそうなるとその水とか蚕とか桑とか自然のことになるので、なので別に僕もその環境問題を解決したいから環境の話やってるんじゃなくて、美を追求するから結局その先がそこになるっていう。でそうなると職人の作る人の環境、社会の人がじゃあ工芸品を使ってもらえない、そもそも僕ら物を作ってもダメじゃん、美しいもの使う人がどういうふうに工芸を愛するような工芸人というか人を増やしていくか、消費社会になっていくかってなると、なんかどんどんこう範囲が広がっていったみたいなところはあるんですけど、でもつまるところやっぱり美しいものを求めていくっていうところと、まあ、自分の好みとしてのカウンターカルチャーのパッションみたいなのはあるかもしれないですね。ありがとうございます。Okay, thanks so much. So I know there are more topics we wanted to talk about, so it's time. So give a round of applause to speakers. Thank you so much. Thank you, Banjo-san. Yeah, please stay there. This was a day of so much stimulation of all five senses and beyond. So much inspiration, visually, musically, aesthetically, intellectually, philosophically, all kinds of different special, very variable messages coming from creators of Japanese content. Most immediately, I will go home and watch Demon Slayer. I'm in the middle of season 3. I'm gonna keep watching. Tomorrow, I'm gonna over the weekend, I'll go and watch Kokuho, now open in many theaters around us. And I have ryokan at home, Toraya ryokan at home. Some kind people bring those ryokan from Japan. So I'm gonna have some ryokan. I'm gonna try to get my hands on Gucci, Nishijin, if I can afford it, or at least go to Dior store to watch some of the Nishijin textile there. And I'm gonna start using Kaikado Yagi-san's tea caddy to put my weed in there. Oh, no, tea leaves in there, right? It's legal here, yes. All right, so this special day would not have been possible if not for a lot of people's contributions. And I'd like to first extend my sincere appreciation to all of you, distinguished speakers and panelists, for sharing their insights and experiences with us with such generosity. Thank you so much. And my special thanks go to our co-organizers. Today's session really is organized by Maruyama-san, Yasushi Maruyama there, who moderated the morning session. Okay. And Banjo Yamauchi, who brought all these wonderful speakers. And also Upperman Shop's Koji Omura, who's not here, he generously offered a lot of contributions and support. He's not also here, but Hideo Hashi, who is Mitsubishi Corporation, helped us bring Murata-san. And am I leaving anybody?
I think that's all. And visiting scholars at APARC's Global Affiliates Program, all the five of them who are helping us. Kota Shimoda, Taiki Oki, Shinya Takasaka, Takuya Tsunoda, and Noriaki Wada. Thank you for all your help. Right? And special thanks to Kana Igarashi Rimponkon, who led the team at APARC. And other APARC staff. If we start naming everybody, it takes a while. So thank you, everybody, for your help. Right? And of course, thank you to all of you, the audience members, engaged with us throughout the day, all the wonderful questions, and thank you for coming, really. And the Japan program looks forward to continuing to create opportunities for dialogue on issues like what we discussed today. And we would greatly appreciate if you could put up the QR code. I guess I have to, yep. If you could take a few minutes to do the QR code and then answer some of the questions in the questionnaire. That will be very, very, very helpful for us. Well, again, thank you very much, and please give especially the speakers, a round of applause. The last.